Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү, көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии синтөлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ саҕаланар уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэ бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолабын. Күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны баҕарабын. Бүгүн эмиэ саҥа үлэ-үөрэх күнэ саҕаланна. Бука барыгытыгар таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү кыаллар сатанар буоллаҕына, биһиги сарсыардааҥы биэриибитин кытта доҕор-атас буолуҥ диэн ыҥырабыт. Халандаары арыйабаттаабыппыт бүгүн муус устар бэһис күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ. Бэлиэр сарсын өйүүн күүтүүлээх этиһиилээх өрөбүллэрбит тигинээн кэлиэхтэрэ. Онон дьэ бүгүҥҥү үлэ күнүн төһө кыалларынан икки бүк таһаарыылаахтык, икки бүк күүскэ үлэлээммит олус диэн сэргэхсийиэххэйиҥ диэн эһиэхэ эстигил ыҥырыыбын тиэрдэбин. Санатабын биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, WhatsApp нүөмэрдээхпит, бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытыаххытын сөп, бириэмэ быыс буллахпына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Дьэ биһиги саҕалаатыбыт уонна бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 6-8 градус тымныы, онтон күнүһүн сорох сиринэн 5 градус тымныы, сорох сиринэн 1 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 8 итиэннэ 12 градус тымныы, күнүһүн 6, онтон сорох сиргэ 2 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 5-9 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы, сорох сиринэн 1 градус сылаас, Бүлүү-Бүлүү улуустарыгар 9-14 градус тымныы, күнүһүн 8-11 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 2-4 градус тымныы, күнүһүн 4-9 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 2-17, күнүһүн 7 16 градус тымныы, Халыман-Дигир улуустарыгар 18-27, күнүһүн 5-13 градус тымныы. Дьааҥыга 7-21, күнүһүн 1, 10 градус тымныы. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 24-29 градус тымныы этэ, онтон күнүһүн сорох сиринэн 22, сорох сиринэн 25 градус тымныы буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 738 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар тыала суох. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 1 итиэннэ 3 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит, үөрүүбүт, көтүүбүт үксээтин, уонатон сарсыардаттан хайаан даҕаны Сахабыт сирин сонуннарын биир бастакыннан билиэхтээхпит. Онон дьэ бу түгэҥҥэ эһиэхэ эрэнан биир идэлээхтэрбэр тылы биэрэбин, эһиэхэ анаан Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Үтүө сарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сирин быыһыыр сулууспата, ону тэҥэ Полярные авиалиния компания экипаһын үлэһиттэрэ сааскы халаан уутугар бэлэмнэнэн Бөртөлүөттэн парашюта суох быаннан түһэр үөрэҕи аастылар. Тэрээһиҥҥэ Таатта, Алдан, Нерюнгри оройуоннарыттан итиэннэ киин куораттан барыта биоһон байыас кытынна. Мантан 15 киһи саҥа үлэһит буолан бастакыларын холоннулар. Саас кэлэн билигин халаан уутун кэлиитэ, ойуур баһаарын туруута буоларынан сибээстээн, быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ бары өттүнэн бэлэм сылдьаллара ирдэнэр. Онон сиэттэрэн салалта маннык тэрээһини сылга түөттэ хайаан да оҥорор. Маннык эрчиллиини биһиги быыһааччылар хас квартал аайы бараллар. Тоҕо идэргин бу күнүннээн халаан уута бара турдаҕына, муус хамсыы турдаҕына, хомойуох иһин булчуттар, балыксыттар арыыга хаайтаран хаалаллар. Ону бөттөлүөк кыайан бу сиргэ кыайан түһэн ылбат балаһыанньатыгар бу биһи дьоммут инник үөһэттэн быанан бөттөлүөтүнэн быыһыыллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет күндү тааһы кырыылыыр технологиятын кафедрата икки үбүлүөйдээх түгэни бэлиэтиир. Ол курдук быйыл кафедра төрүттэммитэ сүүрбэ сылын уонна кафедраны төрүттээччи Иван Егоров тоҕуһуон сыллаах үбүлүөйэ бэлиэтэнэр. Бу итинэн университетка ювелирное мастерство форума ыытыллар. Манна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет преподавателлара, ювелирнай компаниялар бэрэстэбиитэллэрэ итиэннэ Иркутскайдааҕы уонна Санкт-Петербурдааҕы үрдүкү үөрэх кыһаларын ыалдьыттара кытталлар. Форум программатыгар ювелирнай салаа салааҕа анаммыт аһаҕас лекциялар, стратегическай сессиялар, төгүрүк остуоллар ыытыллаллар. Бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга Уһук Илин округун научнай киинин делегацията үлэлиир. Учуонайдар Саха сиринээҕи научнай киин үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр уонна бииргэ үлэлиир туһунан докумуоҥҥа илии баттастылар. Билигин олох үгүс салаата научнай чинчийиилэргэ олоҕуран сайдар кэҥиир, медицинаттан саҕалаан космос киэн куйаарын, экологияны, экономиканы сайыннарыы барыта учуонайдар тобулбуттарыгар тирэҕирэр. Онон Саха сирин чинчийээччилэрэ Уһук Илин округун научнай үлэһиттэрин кытта элбэҕи былааннаан, үгүс экспедицияны тэрийэр, уопуту оҥорор торумнаахтар. Хаһайыстыбата агротехнологическай, биотехнологическай хайысхалар кинилэр да өттүлэриттэн биһиги даҕаны институттарбыт, биһиги специалистарбыт өттүлэриттэн олус кэскиллээх үлэлэри биһиги былааннаатыбыт. Кинилэр эмиэ космическай обсерваториялара эмиэ элбэх боппуруостарга бииргэ үллиргэ быһаарынныбыт. Сир баайын хайдах түргэнник туһаҕа таһааран экономикаҕа туһалаах буоларыгар итиннэ барытыгар биһиги бииргэ үлэлиир гына соглашение либаттаатыбыт. Республикаҕа кыыс оҕону сахалыы ааттыыллара үксээтэ. Бу туһунан республикатааҕы ЗАГС управлениета иһитиннэрэр. Ол курдук кулун тутар ыйга кыыс оҕону ордук элбэхтэ Айыы Куо, Айкуо, Кэрэли Куо, Күн Куо уонна Уруйдаана диэн ааттаабыттар. Онтон уолаттар ортолоругар ордук элбэхтэ Артем, Айсен, Данил, Максим диэн ааты иҥэрбиттэр. Санаттахха, Саха сирэ Уһук Илин үрдүнэн оҕо төрөөһүнүнэн бастыҥ көрдөрүүлээх. Ааспыт сыл бэс ыйыгар Саха сирин олохтоохторун ахсаана 1 мөлүйүөҥҥэ тиийбитэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сүтүгүлүтүү сырданан саҥа күн биэрии эһиэхэ анааны үлэлии турар. Онтон үгүс көрөөччүлэрбит күүтэр, көһүтэр рубрикалаахтар, ол курдук сулустар сүбэлэрэ. Дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт биһиэхэ тугу кэпсииллэр, сүбэлииллэр эбитий болҕойуохха. Хой бэлиэлээхтэр, сэрэххин хайа да түгэҥҥэ ыһыктыма, ордук суолга-иискэ, ыраах айаҥҥа болҕомтолоох буол. Бу күн ордук сүрэҕиҥ сөбүлүүр дьарыгар бириэмэҕин анаа. Оҕус, суолтата суох санааҕылларыаххын сөп. Бу барыта быстах кэмҥэ буоларын умнума. Эбиэккэ диэри оҥоруохтаах дьыалаҕар бары күүскүн, болҕомтоҕун анаа. Киэһээтин сэргэхсийэргэ үчүгэй кэм. Игирэлэр, бүгүн эйиэхэ эрэллээх кэллиэгэлэриҥ, доҕотторун күүс-көмө буолар кыахтаахтар. Чугас киһигиттэн сүбэ-ама көрдүүргүн кыбыстыма. Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар дииллэрэ ордук тоҕоостоох. Араак, кыраттан кыйахаммакка холкутук сылдьа сатаа. Үгүс түбүктээх күн үүммүт. Сүрүн болҕомтоҕун дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Дьиэ иһинээҕи түбүгү сарсыарда өттүгэр үмүрүтэр ордук. Хахай, барытыгар тулуурдаахтык сыһыаннас, ыксааҥҥын сыыһа-халты туттуоххун сөп. Бу күн эрдэ былааннамматах атыыны оҥорботуҥ ордук. Тугу эмэ саҥаны саҕалыырга кэлэр нэдиэлэ ордук табыгастаах буолуоҕа. Кыыс, хас эмэ дьыаланы тэҥинэн оҥоруоххун наада. Сарсыардаттан тэтимнээх соҕустук туттуммахтаан хаал. Эккэр-сииҥҥэр болҕомтоҕун уур. Билигин таһырдьа тахсан хаамарга, араас хамнаныылары оҥорорго саамай үчүгэй кэм. Ыйааһын. Күн саҥатыгар табыллыаххын сөп. Бу бириэмэни мүччү туппаккаҕын дьыалаҕа ылыс. Киэһээтин доҕотторгунаан көрсөн мунньуммут санааҕын ыһа-тоҕо кэпсээн, санааҥ көнньүөрүө. Скорпион, бүгүн туохха барытыгар холкутук сыһыаннас. Ханна да ыксыыр, ыгылыйар, кыыһырар наадата суох. Бириэмэни түргэтэтэ сатаан таах ньиэрбэҕин эрэ барыыһыгын. Күн ортото бэйэҕэр сынньалаҥна биллэр. Охчут, сарсыардаттан айанныырга табыгастаах күн. Эрдэ былааннаабыт соруктаргын бүгүн түргэнник ситиһиэҥ. Өрөбүллэри туһалаахтык уонна үтүө сынньалаҥҥа атаарар туһунан толкуйдан. Чубуку, дьоһуннаах дьыаланы быһаарарга табыгаһа суох күн. Бүгүн ордук бэйэҥ тус соруктаргын ситиһэргэ күһэлин. Чугастык саныыр киһигэр бириэмэҕин анаа, иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Күрүлгэн, үлэ күөстүү оргуйар, саҥа сонун толкуйдар үөскүөхтэрин сөп. Урбаан эйгэтигэр сылдьар буоллаххына ордук табыллыыһыгын. Бу күн туохха барытыгар болҕомтолоох буол. Балыктар, дьоһуннаах дьыаланы хара сарсыардаттан оҥорорго дьулус. Бүгүн тус толкуйдаргынан, сонун санааларгынан дьону көҕүлүөххүн сөп. Баҕа санааҕын хайа да түгэҥҥэ ыһыктыма, сулустар көмөлөрө эн диэки. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит күндү онтон сөбүлэһиҥ хас биирдии киһиэхэ оҕо диэн олох сибэккитэ. Саха дьоно сэргэтэ оҕо күн сирин көрдөҕүнэ олус диэн үөрэр астынар. Онтон биһиги судаарыстыбаннай тэрилтэлэрбит статистика оҥорбуттар. Ол курдук Саха сиригэр кулун тутарга 882 оҕо төрөөбүт. Олортон 445-е кыыс, 437-те уол. Оҕолорго сэдэх ааттары билиэтээбиттэр эбит, болҕойуоххайыҥ. Холобура, оҕолорго маннык курдук ааттары биэрбиттэр. Айсан, Ая, Ыйдаана, Леон, Саян, Байдам, Даниэль, Ратибор, Лукас диэн ааттары биэрбиттэр эбит. Дьэ наһаа үчүгэй ааттары биэрбиттэр эбит оҕолорбутугар. Онтон дьэ биһиги салгыы баран иһэбит. Бу күннэргэ Сахабыт сирин биир саамай кэрэ айылҕалаах түөлбэтигэр Кэбээйи улууһун Сэбээн күөлүгэр үгэскэ кубулуйбут табаны иитээччилэр сүлүөттэрэ буолбут. Тэрээһин үгүс биир санаалаахтары түмэрэ астык, манна араас күрэхтэһиилэртэн саҕалаан хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар астарын, култуураларын көрдөрүү, билиһиннэрии күүскэ барар. Сүлүөт кыттааччыларыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ону тэҥэ Эбээн Бытантай улууһугар эмиэ улуус тэриллибитэ 35 сылыгар анаммыт табаны иитээччилэр сүлүөттэрэ буола турар. Манна болҕомтолоох ыалдьыттар аатырбыт Тузик диэн ааттаах түөт атахтаах киһи доҕорун хаартыскаҕа түһэрбиттэр. Бу ыт табалары харыстыыр быһыыларынан биллибитэ. Оннооҕор бырааһынньык кэмигэр бэйэтин хаһаайыстыбатын малын-салын көмүскүү, харыстыы сытара элбэҕи этэр. Онон дьэ кырдьык ыт диэн киһи доҕоро өрүү даҕаны маннык түөт атахтаах доҕотторбутугар болҕомтолоох буолуохха уонна тапталбытын аныахха. Биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр иһитиннэриилэр киирэллэр. Олортон биирдэстэрин ааҕан иһитиннэриэм. Манна хаартыскалаах баһаалыста көрдөрүөххэ. Үтүө сарсыарданан Мэҥэ Хаҥалас Павловскайдарыгар, Хараларыгар, ону тэҥэ бииргэ үлэлиир вездеход оҥорор доҕотторбор итии истиҥ эҕэрдэ, өссө биир каракат вездеход бүтэн ыраах айаҥҥа барда. Эҕэрдэни кытта уолгут Иван Никитин Никисий диэн суруйбуттар. Наһаа үчүгэй. Уонна өссө биир эҕэрдэ кэллэ. Чөркөөхтөн төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕун тапталлаах кэргэммин, күндү ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин, ийэбит тэҥэ эдьиийбитин Айталина Афанасьевна Аммосованы төрөөбүт күҥҥүнэн 75 сааскын туолбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибит. Эргиччи эриэккэс кэрэ киһибит чэгиэн туруктаах сүһүөҕүҥ үрдүгэр сылдьан араас сирдэринэн күүлэйдээ, ыра санааларыҥ туоллуннар, күн аайы саҥа күнү айхаллыы сырыт. Муҥура суох махтанабыт, таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, бииргэ төрөөбүттэриҥ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ диэн суруйаллар. Күндү көрөөччүлэрбит маннык курдук иһитиннэриилэргитин өссө даҕаны ыыта туруҥ. Биһиги быыс арыт буллахпытын ааҕан иһитиннэриэхпит. Бэрт сотору кэминэн ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт устуудьуйаҕа, онон ыраах тэйимэҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Саргылаах саҥа күнүнэн итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдибитин эһиэхэ анаан тиэрдэбит күндү ытыктыыр таптыыр көрөөччүлэрбит. Саҥа күн биэрии эһигини саҥа чааска, саҥа күҥҥэ үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Онтон бу күннэргэ Сахабыт сиригэр халлааммыт биллэ сылыйда, бэлиэр уулларыы даҕаны барда, уонна оттон бу кэлэр күннэргэ, кэлэр нэдиэлэҕэ халлаан туруга хайдах буолуоҕай, ол туһунан бары даҕаны таайар уонна өтө көрөр дьоҕурбутун кыратык киллэрэн ылар буолуохтаахпыт. Онтон биһиэхэ манна күүс-көмө буолууга биһиги бука бары ытыктыыр-убаастыыр киһибит, биһиги биир идэлээхпит Тарас Лукич Тарасов Тускул дьэ кини билгэтигэр бу түгэҥҥэ болҕойуоххайыҥ. Үтүө сырданан телевизоры көрөслө. Бастан туран айыыһыт ийэ хотон сылынан уонна айыыһын хотун ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Быйыл кулун тутар ыйбыт бу иннинээҕи үс сылга тигиннээтэххэ улахан тибиитэ, хаһаата суох олус чуумпу ый кэлэн ааста. Ол оннугар элбэх хаардаах буолла. Манан сылыктаатахха муус устар ыйбыт хайдах эрэ сымнаһыар буолуох курдук уонна улахан хара хапсыыр буолбакка эрэ сылыйыах курдук. Былырыын күһүн үгүс улуустарга ардаан, хаардаан тоҥорбута, онон ийэ сирбит тот соҕус сытар. Муус устарый бүтэһик уон күнүгэр халлааммыт эмискэ ириэриэх курдук, онно эбии үгүс улуустарга күүстээх ардахтар кэлээри тураллар. Онон быйыл саас хаарбыт эмискэ барар чинчилээх. Быйыл үргэлбитин ый сабан ааста. Бу ааспыт сылларга олох ыраанан сылдьар этэ, ити үчүгэй көстүү диэн өбүгэлэрбит этэллэр этэ. Онон үчүгэй быйаҥнаах сайын кэлээри турар диэн тойоннуубун. Билигин муус устар алта күнтэн 11 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Илин эҥэр улуустар. Илин эҥэр улуустарга бу субуота арылга түүҥҥэ түөр 11-13 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус тымныы болар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ 13 градус тымныы, онтон күнүһүн сэрэдэ күн 2 градус тымныы, онтон чэппиэр күн күнүһүн 7 градуска тиийэ эмискэ сылыйыы буолар. Дьэ бу сылыйыы мэлээх элбэт, онон сибээстээн дьэ бу оптуорунньук күн 11-13 метринээх күүстээх тыал түһэ, уонна чэппиэр күн эмиэ 13-15 метрэлээх күүстээх тыаллар түһэ турар. Онон хаһан да көстүбэтэх көстүү бу муус устарга, онон илин эҥэр улуустарга бу 7 градуска тиийэ эмискэ сылыйаары турар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга эмиэ бу субуота арылга түүҥҥэ өттүгэр 15-16 градус тымныы, күнүһүн 9-6 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 18-10 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы, ити сэрэдэ күн, онтон чэппиэр күн күнүһүн эмиэ 5 градуска тиийэ сылыйар. Уонна бу киин улуустарга оптуорунньук күн 12-13 метрэлээх күүстээх тыал түһээри. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга дьэ бу эмиэ субуота өрөбүл күн түүҥҥэ өттүгэр 17-16 градус тымныы буолар, күнүһүн 10 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 7-1 градус сылаас буолар ити түүҥҥэ өттүгэр. Күнүһүн буоллаҕына манна сэрэдэ күн 2 градуска тиийэ сылыйар, онтон чэппиэр күн олох даҕаны киин улуустара аһары баран 12 градуска тиийэ сылаас буолар. Бу эмиэ хаһан да көстүбэтэх көстүү, бу манна сылыйыы, эмискэ сылыйыы урукку ылларга хуох этэ, онон бу үрдээх күүстээх эмиэ ити сылаас антициклон кэлбитин туоһута буолар. Ити мэлээх буолбат, ол курдук Бүлүү улуустарга субуота күн 11-12 метрэлээх күүстээх тыал, Бэдиэнньик күн 12-13 метрэлээх күүстээх тыл уонна оптуорньукка, сэрэдэҕэ, чэппиэргэ 11-15 метрэҕэ тиийэ күүстээх тыаллар түһэллэр. Онон бука диэн сэрэхтээх буолун, өрүстээх сиргэ сылдьаргытыгар күүстээх ити тибии түһээри турар. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуота арылгы түүҥҥэ түөр 12-18 градус тымныы, күнүһүн 11-7 градус тымныы, онтон сэрэдэ сэппиэр күн түүҥҥэ түөр 9-5 градус тымныы, онтон сэрэдэ күн күнүскү өттүгэр 4 градуска тиийэ сылыйар, уонна сэппиэр күн 9 градуска тиийэ эмиэ сылыйар. Онон күүстээх сылыйыы бу соҕуруулар хаалуустарга эмиэ кэллэ. Онон дьэ бу кэлэринэн сибээстээн эмиэ манна үрдээх эмиэ күүстээх тыаллар түһээри тураллар. Ол маннык тыаллар диэн уонтан 11-ге 13 метрга тиийэ бу сэрэдэ чэппиэр күннэргэ тыаллар түһүөхтэрэ. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ түө сүүрбэҕэ сүүрбэ градус тымныы, күнүһүн буолла 5-6 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ түө сүүрбэ биир сүүрбэ үс, күнүһүн 6-4 градус тымныы буолар. Манна эмиэ урукку өттүгэр олох тыалырбат этэ, манна эмиэ тыал хабан ааһар. Ол курдук оптуорунньук күн 10-13 метрэлээх эмиэ күүстээх тыал тү. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улууста субуота өрөбүл күн түүнүн 18-23 градус тымныы этэ буолар. Уонна күнүскү өттүгэр 7-5 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ сэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ 10 градус тымныы, күнүһүн 6 уонна бу Дьааҥы эмиэ олох да хаалсыбата 2 градуска тиийэ эмиэ сылыйар чэппиэр күн. Онон дьэ бу үгүс улуустары хабар үрдэ улахан ити сылаас салгын иһэр. Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустарыгар Хоботор күн түүнүн 22-21, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 21-16, күнүһүн 8-1 градус эмиэ сылаас буолар. Уонна аны арқа Арктика улуустарыгар. Арктика улуустарыгар манна субуота арылга түүҥҥэ өттүгэр 11-13 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 23 градус тымныы, күнүһүн 2-7 градус тымныы буолар. Дьэ уонна баланна эмиэттэн бу субуота күн, бэдиэнньик күн, оптуорунньук күн, сөкүүндэҕэ 14-15 метрэлээх эмиэ күүстээх тыал түһээри турар. Дьаны күммүтүгэр эстиилэр. Күммүтүгэр эстиилэр бу ааспыт ыйга кулун тутарга үрдээх үчүгэй кэм кэлэн ааста. Ол гынан баран тоҕо эрэ бу ыйга күммүт эстиитэ эмиэ улаатыах курдук. Билигин муус устар 6 күнүттэн 11 күннэригэр дылы диэн. Онон дьэ бу 6-7 сахсыз чыыһылларга манна үчүгэй курдук 2 баллаах. Онтон бу тохсустан 11-ке уола топтуорньуктан чэппиэр күн үстүү баллаах эстии буолар. Бу киһиэхэ дьайыылаах буолар. Онон дьэ бу Оптуорунньуктан чэппиэргэ дылы тохсус 11 сыылаҕарлы сэрэхтээх соҕустук сылдьын. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уол оҕокутун ох оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕокутун кыптыы оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээкэ уйан олохтооччу таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, Айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичилгин, тускуу, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, тускуу. Аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тус Күндү көрөөччүлэр, бу күннэргэ Дьокуускай куоракка төрдүс төгүлүн бука бары Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин бөрөнү бултаһааччыларыгар анаммыт семинар буола турар. Бу тула биһиги бүгүн кэпсэтиини төрүттүүбүт. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаахпыт. Ол курдук, биологическай ресурсалар ураты харыстанар айылҕалаах сирдэр уонна аан айылгылар дириэксийэтин кыыллар олорор эйгэлэрин харыстааһыҥҥа уонна сөргүтэр үлэҕэ салаатын начальнига Иннокентий Иннокентьевич Слепцов ыалдьыттыыры түһэ сырдына. Дьэ, семинар төһө бэккэ бара турар? Бастакы күнэ бэҕэһээ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын актовый залатыгар теоретическай өттө буолан ааста. Үрдээх интэриэһинэйдик ааста. Бу дьон эттэххэ, лектордар бу үөрэтээччилэр эрэ буолбакка, истээччилэр эмиэ бэйэлэрэ тураннар санааларын үллэстиннилэр. Бу бөрөҕө бултааһыҥҥа албастарын, араас ньымалары ырыттыбыт. Бултуур бу капканнары, туһахтары урукку-хойукку разработкалары ырыттыбыт. Мөлтөх үчүгэй өрүттэрин. Сөпкө өйдүүр буоллахпытына, бүгүн практическай чааһа буолар дии. Бүгүн иккис күнэ практическай чааһа сарсыарда 10 чаастан Маганский тракт 100 километрыгар питомник охотничьих собак баар ол территориятыгар буолар. Чуолаан тугу гыналлары практическай чааһыгар? Практическай өттүгэр онтон бу тыаҕа тахсаннар наглядно бу капканнары, туһахтары хайдах иитэллэрин, ким туох албастааҕын көрдөрүөхтэрэ уонна булчуттар икки ардылары бэйэлэрин ньымаларын үллэстиэхтэрэ. Төһө элбэх кыттааччы кэллэ? Ханнык-ханнык улуустартан? Төрдүнчэ киһи кыттыыны ылла. То сүрүннээн бу центральный улуустартан, заречный улуустартан киирдилэр инспектордар, булчуттар. Сөп. Уонна бу тэрээһин сыала-соруга тугуй? Бу дьоҥо сэргээ билиһиннэрэр буолар. Онтон бастатан туран бу бөрөнү бултааһын ньымата тарҕаннын диэн бөрөҕө бултуур булчут ахсаана элбээтин диэн оннуттан бу боростуой булт ньымата буолбатах хас биирдии киһи ылла даҕаны бөрөһүт буолбат манна элбэх араас албастар бааллар оннуттан айылҕаһыстыгас киһи буолуон наада хомойуох иһин бу ханна даҕаны кинигэҕэ тиһиллибэт хас сир-сир аайы улуус нэһилиэк аайы хас биирдии булчут бэйэтэ туспа ньымалаах албастаах ол ону бу опыттаах бөрөһүттэр булчуттар кэлэннэр опыттарын үллэстэллэр. Кырдьык, бөрө диэн сүрдээх киитирэй адьырҕа кыыл буолар уонна киһиэхэ киһи хаһаайыстыбатыгар уопсанан улахан хорумньуну аҕаларын тубардааны көрөн истэн билэбит. Дьэ, дьон туох диэн санаалаах эбитий, туох этиилээхтэрий бу семинар кэмигэр? Ото сүрүннээн бу государство өттүттэн көмө көрүллэрин бэлиэтииллэр. Бу биһиэхэ туһалаах диэн күүс-көмө буолар диэн махтаналлар. Уонна улаатан биир сүрүн проблемабыт буллаҕына бу кутталлаах быһыыны-майгыны үөскэппит хоромньуну таһарбыт бөрөнү бултуурга болдьоҕо үс эрэ күҥҥэ бэриллэр билиҥҥи туругунан. Ол, ол проблеманы таарыйдыбыт, дьон барыта сүрүннээн ону бэлиэтиир. Онтон манна диэн эттэххэ, бу Россия айылҕа харыстабылын министерствотын кытары күүстээх үлэ туруорсуу үлэтэ барбыта. Бу срок биһиги Сахабыт сирин регионугар хайдах даҕаны Сөп түбэспэт диэн. Ото лицензия түгэр хайдаҕа ити бөрөнү бултаһааҥҥа? Туох эмит маннык чэпчэтии, арый бу дьоҥҥо утары барыы курдук баар дуу? Отон бу бу хоромньуну таһарбыт бөрөҕө бултааһын көҥүлэ босхо бэриллэр. Ону таһынан бу любительскай спортивнай диэн бултааһын бар. Ол бултааһын боростуойдук бэриллэр. Госпошлина төлүүр алтымэҕэ бион. Онно улаана суруогар болдьоҕор кэлэн любой киһи көҥүллүөн наада. Только бу уратыта диэн любительскай спортивнай көҥүлүнэн бултуур буоллаххына саанан эрэ туһанан бултуур. То есть капкан туһах көҥүллэммэт. Оччоҕуна ити хорумньуну таһаарар уонна хорумньуну таһаарбат бөрө диэн араастаах буллаҕа дии. Ону хайдах бу чуолаан хайыбытый, араарабытый? Туора маннык дөкүмүөҥҥэ киириэхтээх дуу, хайдах дуу? Аха, дөкүмүөҥҥэ оттон сүрүннээн бу администрациялартан, улуустартан бу маннык куттал быһылаан үөскээтэ диэн сообщение киирэр. Ол киирэр түгэнигэр маннык көҥүл бэриллэр. Сөп. Дьэ кырдьык Бөрөнү бултаһааччылар семинардара олус диэн үрдүк таһымҥа төрдүс төгүлүн буола турарыттан бары даҕаны үөрэ-көтө иһиттибит диэххэ наада уонна сөптөөх суоллары тутаҥҥыт, элбэх дьоҥҥо-сэргэҕэ бу өрөспүүбүлүкэҕэ туһалаах дьайыылары дьайыылар саҕаланалларыгар төһүү күүс буолуоххут диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Эйиэхэ улахан махтал буолуохтун бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна семинар өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк таһымҥа барҕара турдун диэн баҕарабын. Махтал буолуохтун. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, кылгас угуйукка барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Ыраах тэйимэҥ, саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сиригэр ыраас Арктика федеральнай бырайыак кэҥиир. Тустаах бырайыак олоххо киириэҕиттэн барыта 805 тонна кэриҥэ быраҕыллыбыт тимир уонна 33 га иэннээх сир ыраастанна. Тустаах бырайыак үлэтин кэҥэтэн быйыл аахсыйаны Булун улууһун Тиксии уонна Найба сэлиэнньэтигэр Дьааҥы Баатаҕайыгар, Эһэ Хайатыгар, Аллайыаха Чокурдааҕар уонна Усуйаана улууһун Уус Куйга Нижнеян сэлиэнньэлэригэр ыытыахтара. Санаттахха, ыраас Арктика бырайыак сыллата Арктика улуустарыгар промышленнай уонна транспорт тэрилтэлэрин кытта олохтоох нэһилиэнньэ уонна волонтердар кыттыылаах ыытыллар. Нам улууһугар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар туһуламмыт марафон ыытылынна. Көмө аахсыйаҕа улуус тэрилтэлэрэ, общественнай түмсүүлэр, урбаанньыттар, биирдиилээн дьон кытыннылар. Маннык киэҥ хабааннаах марафон улууска үһүс төгүлүн буолла. Тэрээһин түмүгүнэн 3 мөлүйүөн 700 тыһыынча холкуобай киирдэ. Үп-харчы буойун байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин түмсүүтүн нөҥүө хонтуруолланар уонна гуманитарнай көмөнү атыылаһарга барыаҕа. Анал эпэрээссийэҕэ дойдуларын көмүскүү сылдьар уолаттары өйүүр тэрээһиҥҥэ улуус талааннаах дьоно-сэргэтэ кэнсиэрдээн кылааттарын киллэрдилэр. Бу үһүс төгүлүн ытылла турар маннык акциябыт. Бу иннэ иккитэ эмиэ командировка баран кэлбиппит. Ол курдук бу бара сылдьар түгэннэрбитигэр араас хайысхаҕа, араас туһаайан бу туттар тэрил ылыыларыгар биһиги уолаттарбыт тиксэрэбит. Уолаттар бу дойдулартан тиийбит дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаҕас сиэрдэрбитигэр күннэтэ кэтэһэллэр, билигин даҕаны быыстала суох биһиэхэ сибээскэ тахсаллар, хаһан кэлэҕитэй диэн ыйыталаһаллар. 2024 сыл саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр үс тыһыынча кэриҥэ дьиэ кэргэн үйэ оҕото хапытаал ылла. Онтон үһүс уонна ол кэнниттэн төрөөбүт оҕоҕо ананар дьиэ кэргэн хапытаалы 720 дьиэ кэргэн туһанна. Быйыл тус хапытаал индексацияланан 110 тыһыынчаттан тахса холкуобайга тэҥнэһэр. Үгүс дьиэ кэргэн үбү дьиэ-уот условиятын тупсарыыга уонна тимир көлөнү ылыыга туһанар. Сантахха республика үрдүнэн кулун тутар ыйга 882 оҕо күн сирин көрбүтэ. Аммаҕа Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министерствотын иһинэн үлэлиир үөрэх хаачыстыбатын кэтээн көрөр киин судаарыстыбаннай түмүктүүр аттестацияҕа бэлэмнэнии боппуруостарыгар мунньах ыытта. Мунньах пленарнай чааһыгар түмүктүүр аттестация тэрээһинин, техническэй хааччыллыытын, быйылгы уларыйыыларын туһунан кэпсээтилэр. Ону тэҥэ экзамен ыытыллар сирдэригэр информационнай, антитеррористическай куттал суох буолуутун хааччыйыы боппуруостарын көрдүлэр. Семинарга үөрэх управлениетын үлэһиттэрэ, оскуола дириэктэрдэрэ, эксээмэн ыытыллар пууннарын салайааччылара, государственный экзамен хамыһыйатын чилиэттэрэ кытыннылар. Маны тэҥэ төрөппүттэри уонна ахсыстан 11 класска диэри үөрэнээччилэри кытта экзамен боппуруостарыгар көрсүһүү буолан ааста. Быйыл уларыы баата буолбут. Кыралаан онтон основном улахан туоҕа барыта документация өттүгэр буолбут. Чуолаан ити акттар формалар үттүлэригэр. Онтон биһиэхэ холобура нэһилиэктэн киирэрбитигэр сарсыарда холобура экзамен күн эрдэ кэлиэхпитин наада. Эппиэтинэстээх баҕайы холобура аудитория иһигэр киирдэххэ оҕолору кытта үлэһэлэһэбит барытын туохтук оҥоруохпутун наада. Сыыспакка туоҕунан рекомендациянан туһанаммыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Муус устар сэттис күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин үҥкүү спордун бэдэрээссийэтэ Кыайыы вальса диэн ааттаах 14-үс төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи үҥкүү конкурс бэстибээлин тэрийэр. Бу туһунан биһиги кэпсэтии төрүттүүбүт, болҕойон истиҥ, көрүҥ диэн ыҥырабын. Биһиэхэ ыалдьыттаахпыт ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үҥкүү спордун бэдэрээссийэтин бэрэсидьиэнэ, Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин мозаика үҥкүү ансаамбылын салайааччыта, Кыайыы вальса бэстибээл төрүттээччитэ Михаил Захарович Сивцев. Үтүө сырдынан. Да, үтүө сырдынан. Сахабыт сирин олохтоохторо. Бастатан туран эҕэрдэ буолуохтун, дьэ бу бэлиэр 14-үс төгүлүн буолан эрэр эбитти бу бэстибээлгит уонна бу бэстибээл тэрийээччитэ буоларын быһыытынан историяттан хаҕалыахха дьэ хаһыс сыллаахтан тэрийэн үлэлэдэ. Кыайыы 75 70 сылыгар 2010 сылга ыытыллыбыта. Он ол кэмҥэ Евгений Савина Михайлова республика вице-президенэ это, онно мин киниэхэ сурук суруйбутум, ону кини сразу поддержкалаабыта. Онно бу фестивалі Надежда Михайловна Зайкова замминистринэн ол сылларга үлэлээбитэ. Кини көҕүлээһинэн барыта наһаа үрдүк таһымнаахтык бастаан барбыта. Онтон ыла бу уже 14 сылын сыл ахсын аайы бу муус устар ыйга муус устар саҕаланыытыгар суол-иис паарыгар тэрийэн ыытабыт. Онтон бу бэстибээл идеятын мин наставниктарым Дора Павловна Филиппова, Елена Степановна Прокопьева миэхэ бу Миша маннык үчүгэй бу маннык тугу тэрээһини оҥор диэн миэхэ бэйэлэрин баҕа санааларын эппиттэрэ. Онтон ыла дьэ бу уже 14 төгүлүн ыытаары олоробут диэн этиэхпин баран. Наһаа үчүгэй. Быйылгы тэрээһин уратыларын сырдатыахха хас саастарыттан хас саастарыгар диэри хааччахтаан ыҥыраҕыт? Да, би фестивалбыт оҕолорго уонна улахан дьоннорго. Оҕолор алта саастарыттан саҕалыыллар, да, 17-лэригэр дылы, онтон 18-тарыттан сэттэ уоннарыттан үөһэ категориялар диэн буолаллар. Категориялары барытын биһиги элбэх сыл үлэлээбит буолан, тэрийбит буоламмыт биэсчэ сылынан иннэ араарабыт. Сыл иннинэ эрдэ күһүн бары бу фестивальга кыттар салайааччылар традиционно семинар ыытабыт, ханнык үҥкүүлэри киллэрэр туһунан эрдэттэн былаанныыбыт уонна сыл устата ол ити проекттарга үлэлиибит. Быйылгы сыл быйылгы сылга наһаа үчүгэйдик тэрээһиннээхтик Кытылыкка буолбута, Хатырыкка, Намҥа буолбута, Радуга. Уонна буоллаана Покровскайга булуохтаан бу теракт буолан бириэмэтэ көһөн хаалбыта. Ол иһин билигин түмүк бэстибээли бу бу баскыанньаҕа тэрийээри сылдьабын. Биир маннык интэриэһинэй боппуруостаахпын. Холобура, биир киһи бу маннык курдук үҥкүүнэн дьарыктанар уонна кыттыан баҕарар, ол гынан баран паарата суох. Ону холобура, пааратын буларыгар хайдах эмит гынан маннык тэрийэр бөлөх өттүттэн көмөлөһөҕүт дуу? Инник ханаалар бааллар этэ дуу? Я, ну, в принципе, итинни бартын биһиги тэрийээч бу бу фестивальга кыттар да Танцевальный коллектив салайааччыларын кытары куруутун связка бар буолабыт. Ити проблема биһиги Сахабыт сирин үрдүгэр буолар, эр дьоннор куруутун тиийбэттэр. Үҥкүлүөн баҕалаах партнершалар диэн этиэххэ сөп. Кыра да буоллун, аҕа да аастаах буоллун, бары наһан күлүөхтэрин баҕараллар. Онон эр дьоннор эр дьоннор үҥкүллэрэ бары саастаахтарга улахан дефицит, улахан проблема. Онон төһө кыайарынан бэйэ-бэйэбитин поддержкалаабыт. То даже бу күрэхтиигэ хас даҕаны коллективтан маннык интернациональный диэн мин ааттыыбын икки танцевальный коллективтан икки раз коллективтан паара буолан турааччылар кыттыахтара диэн этэбин. Онон дьэ эр дьону харыстаан диэххэ наада. Эр харыстаан диэн буолбатах. Бу аҕа хастаахтар уонна оҕолор наһаа маладьыастар диэн этиэхпин баарыбын. Бу проблема биһиги Сахабыт сирин үҥкүүтүн бары направлениетигэр самай улахан проблема. Но ол гынан баран биһиги биһиги проекпыт самай улахан, самай элбэх пара эр киһи биһиги бестибээлбитигэр кыттар. Дьэ. Дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх баар буолуохтарай? Дьүүллүүр сүбэҕэ мин этиэхпин баарабын биһиги республикабыт бу 14 сыл устата бииргэ алтыспыт танцевальный коллектив салайааччылара, үксүлэрэ Саха Республикатын үтүөлээх культуратын үтүөлээх үлэһиттэрэ. Бары бу эйгэҕэ уже уонтан 14 сылы быһа бииргэ алтыспыт дьонум. Ону таһынан оттон биһиги Сахабыт сирин республикатын биллиилээх хореографтара постоянно кытталлар. Хайдах критерийдээх дьүүллүүллэрий кыттааччылары? Ну, самое главное, просто маннык түргэнник кэпсээн аастахына, самое главное биһиэхэ музыкальность буолар. Самый главный критерий ол. Ол иһин биһиэхэ биһиэнэ спорт курдук барар, ол иһин хомойоллор, туохтатын музыканы истибэтэх буоллахына или буоллахына уже сразу спорт курдук. Сразу очколара, сыаналара уже сразу аллара түһэр. Онтон салгыы буоллаҕына бу хас биирдии паара бу үҥкүүнү хайдах бэйэтин санаатынан үҥкүүлүүрэ, обраһа ол эмиэ улахан тугу оруолулар. Сайаапкалары сөдааны хомуйа олороҕут? Да, билигин бу күннэргэ хомуйабыт, онтон хантан кэлиэхтээхтэрэ приблизительно биллэр. Биһиги быйылгы сылга отон бастаан диэн буолбатах, отон Ньурбаттан кыттыахтара, Горнайтан элбэх паара кыттыаҕа, биһи наһаа үөрэбит быйылгы сылга аллар Бэстээххэ аан бастаан Горнай улууһугар бу вальс Победа кэрчитинэн күрэхтэһии ыыппыппыт. Ол иһин билигин горнайдарга улахан хамсааһын барда бу сылга. А так буоллаҕына традиционно оҕолорго күүстээх Таатталар, Намнар, Мэҥэ Хаҥаластар уонна куорат иһинээҕи коллективтэр. А так буоллаҕына улахан саастаахтарга Покровскай, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Дьокуускай, Бүлүү саамай күүстээх танцевальный коллективтар пааралара. Ити пааралар бары бэйэ-бэйэлэрин уже билсэллэр. Оттон тугу этиэхпин баарым билигин аҕа саастаахтарбыт ветеран группа ветеранов диэннэрбит олорбут уже хамсыыллара арыый да мөлтөөн эрэ диэн этиэххэ ол саас быһыытынан буоллаҕа дии. Билигин биһиэхэ 85-тээх партнерша кыттаары олорор. Да. Сөп. Эр дьоннортон саамай аҕалаахтара онтон аҕуоннарыгар аҕуоннарыгар чугаһаабыт биһиги кырдьаҕастарбыт буолаллар. Наһаа үчүгэй. Дьэ, Михаил Захарович, улахан махтал буолуохтун бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна бу тэрээһиҥҥит олус диэн үрдүк таһымҥа барарыгар баҕарабын, үҥкүүнү өрө тутуохха, үҥкүүнү таптыахха. Махтал буолуохтун. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги салгыы барабыт. Бу күннэргэ Алдан оройуонугар кыһыҥҥы спорт көрүҥнэригэр олус үчүгэй спартакиада үрдүк таһымҥа буолан ааста. Араас сиртэн кэлбит спортсменнар чаҕылхай түгэннэрин биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай сырдатар. Хайыһар спорда күүскэ хайдыбыт Алдан уонна Нерюнгри куораттарыгар Саха Республикатын бэһис кыһыҥҥы спартакиадатыгар 29 улуустар, оройуоннар 600 спортсменнары түмсэн спорт уон көрүҥнэригэр күрэхтэстилэр. Үчүгэй бэлэмнээхтэр, утумнаах дьарыктаахтар кыайыы үөрүүтүн биллилэр. Алдантан спорт маастардара Михаил Састин, Анастасия Дубова, Инна Рыбкина, Нерюнгриттэн Алексей Распутин үстүү-түөртүү кыһыл көмүс мэтээллэри ылаттааннар спартакиада дьоруойдарынан буоллулар. Мы просто спортсмены показали то, на что способны, потому что погода очень тяжелая, с утра было холодно, сейчас отпускает, мазь на грани фола. Ну, короче, спасибо тренерам, что лыжи подготовили, лыжи сегодня решали просто, а мы просто ехали. Выступаю, на этапы Кубка России бегаю, на спартакиаду сильнейших участвовал, там в 30-ку сильнейших удалось заехать, очень рад. Вот, тяжелые погодные условия были, очень холодно, но нам пофигу, мы привыкли к холодам, поэтому хорошо было. Биатлон маастара Сахалиҥҥа буолан ааспыт Азия оҕолорун бастакы кыһыҥҥы оонньууларыгар Саха сирин соргулаахтык ааттаппыт Амма ыччата Николай Максимов бу да сырыыга кыһыл көмүс мэтээл хаһайынынан буолары ситистэ. Куһаҕан погодаларга сүүрэрбэ сөбүлүүн. Казах теха быдан тох везучий соҕус тох погода болар. Итак, по, по трассе бүтэһик курупка ыараханыта. Киһим күстэх баайы атаҕынан. Тохтан рубежтан тахарбар чордон үс күндэ кыайан иһэр этим. Ону икки аҥаар километр, үс километр буолаа дии. Үс километр иһигэр ол ньиһилэ. Итак, отут я чордон икки күндэ хайабыт кыайбыт. Итак, ходом уонна мощь түнэтэй үлэлиэх наадалаах. Хайыһарынан сүүрүү уонна биатлон спордун маастара Надежда Елисеева ыарахан ыарыыттан өрүһүнэн спорка эргиллэн хайаттан хайыһарынан түһүүгэ кытынна. Бэйэтин кэмин күүстээх хайыһардьыта Чурапчытын хамаандата бастыырыгар төһүү күүһүнэн буолла. Кытаанах эр санаалааҕын өссө төгүл итэҕэттэ. И на мое удивление, конечно, я здесь первый раз, ну, имеется в виду по горным лыжам. До этого я бегала по лыжной трассе, по гоночной трассе, да, также там по биатлону тоже выступала. А вот на горнолыжной трассе я первый раз, мне очень понравилось, то, что трасса хорошо подготовлена, очень широкая, снегу много, подъемник соответствующий. И, соответственно, для начинающих спортсменов, я так как бы профессионал своего вида спорта, да, ну, умею стоять на лыжах, а для начинающих, я думаю, вот эта вот гора самая такая вот, имеется в виду, классная. Ыччаттар ортолоругар дуобакка аан дойду, Европа уонна Россия чемпионката Тунаара Федорова Горнай улууһун хамаандата үс иһигэр киирэригэр улахан төһүүнэн буолла. Мамам бэйэтэ миэхэ иһэрдьит, ону кинини кытта тэҥҥэ дьарыктанан диэбит курдук. Эмиэ ориентированиеҕа эрдэ кытта сылдьыбыта. Ону хиригин билэр буолан, ону кыратык үөрэтэн кытта сылдьан. Туох өдөрүлэр баалдары хайыһарга? Улахан хоох, просто ити кыраһа дьон хайыһардаачым улууска игин. Аны дьиэ кэргэним эмиэ бары хайыһарчыттар, ону эмиэ хайыһардаан. Тунаара, бу Алдан хайыһарын суола хайта эбит? Ынырык элбэх сыырдаах, ыарахан баҕайы тахарга, онтон түһэргэ эмиэ үчүгэй баҕайы диэбит курдук. Экстремал айанньыт, физкультура учуутала, спорду тэрийээччи, көҕүлээччи Олимпий Потапов хас да көрүҥҥэ кытынна, хомуйан, бэлэмнээн аҕалбыт Үөһээ Дьааҥытын хамаандата иккис миэстэлэнэн үөрдүлэр, көттүлэр. Юбилейдаах спартакиадаҕа үөрүүнэн онто кытта кэллибит. Спорт комитеппыт директора Баишев Станислав Юрьевич бу спартакиада хайаан да кыттыаххытын наада диэбит онто үөрэ истэн урутку бастакы үһүс уонна бу бэс спартакиада кыттыбыт буоламмыт уже үөрэхтээх дьон буоламмыт үрдээх сүрдүү үөрүүнү кытта кытта кэллибит. Спорт кыһыҥҥы көрүҥнэригэр сайдыы бара турар, түмүктэр үөрдэллэр. Кэлэр алтыс кыһыҥҥы спартакиада үчүгэй базалаах эргэ Алдаҥҥа ыытыллыаҕа. Муус устар алтыс күнүгэр саха норуотун тапталлаах ырыаһыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа Раиса Захарова төрөөбүтэ 70 сыла буолар. Бу бэлиэ күҥҥэ биһиги биир идэлээхпит Георгий Белоусов олус үчүгэй Раиса Яковлевна туһунан сюжет бэлэмнээтэ. Ол туһунан салгыы көрүөххэйиҥ. Айылҕаттан ураты мааны куоластаах, норуот тапталаах ырыаһыта Раиса Захарова 1954 сыллаахха муус устар алтыс күнүгэр Горнай улууһун Мытаах бөһүөлэгэр үс оҕолоох ыалга бастакы оҕонон төрөөбүтэ. Ырыаһыт айар үлэтэ Одьулууннааҕы СПТУ-га хормейстер баянист идэтин бүтэрбититтэн саҕаламмыта. Салгыы эдэркээн кыыс ыллыыр баҕата баһыйан, Дьокуускайдааҕы музыкальнай училищеҕа туттарсан, Саха Республикатын түүлээх артыыһа Венера Сыллырова кылааһыгар ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ. Ырыаһыт идэлээх кыыһы таба көрөн, радио хоругар ыҥырбыттара. Манна кини үлэтин саамай ситиһиилээх, таһаарыылаах кэмэ этэ. Элбэх, ылбаҕай ырыа ылланан, суруллан, Саха радиотын көмүс фондатыгар киирбитэ. Сүҥкэн үлэтин иһин Раиса Захароваҕа үтүөлээх ат иҥэриллибитэ. Бу кэмнэргэ Саха Республикатын народнай артыыһа Аркадий Алексеев бастакы айар бөлөҕө тэриллибитэ. Раиса Захарова, Аскалон Павлов, Александр Бурнашов, Екатерина Алексей Егоровтар буолан Саха сирин бары улуустарынан кэрийэ сылдьан кэнсиэрдээбиттэрэ, бар дьон биһирэбилин ылыан ылбыттара. Уларыта тутуу кэмигэр хомойуох иһин радио хора үрүллүбүтэ. Онон ырыаһыт тыыннаах музыканан доҕуһуоллатан ыллыыр баҕаттан Кыыл Уолун аатынан Национальнай үҥкүү театрын оркестрыгар ырыаһытынан киирбитэ. Бу үлэтин кэрчигин Раиса Яковлевна трудовой книжкабар дуоһунаһым прима балерина диэн суруллубута диэн хойукка диэри истиҥник ахтара. Үҥкүүтүн театрыгар хара ыалдьыар диэри бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Чахчы эдьиийин курдук чугастык саныыр, норуот тапталлаах ырыаһытын Эдьиий Марыынаны кытта уонтан тахса сыл Туймаада ыһыаҕар бииргэ ыллаан, саха дьонун күндү бырааһынньыгын киэргэтэллэрэ. Марина Константиновна Раятын «Мин салҕааччым» диэн киэн тутта кэпсиирэ. Айылҕаттан мааны куоластаах Раиса Захарова, саха ырыайааччылара Анастасия Варламова, Валерий Ноев, Аркадий Алексеев, Данил Санников, Степан Васильев, Марфа Данилова ырыаларын олус сөбүлээн, ис сүрэҕиттэн иэйэн толороро. 2008 сылтан ырыаһыты эмтэммэт улахан ыарыы кэбирэтэн барбыта. Балыыһаларынан кэрийии, омук сиригэр эмтэнэргэ анаан аһымал кэнсиэри тэрийии саҕаламмыта. 2011 сыллаахха хойутуу сыһан да буоллар, бар дьон сүгүрүйэр артыыһыгар народнай үрдүк аатын иҥэрбиттэрэ. Норуотун ыра санаатынан, чугас дьонун өйөбүлүнэн Улуу Кытай сиригэр биэс төгүллээн эмтэнэ сатаата да, күүстээх ыарыы иннин биэрбэтэ. Раиса Яковлевна тапталлаах кэргэн, икки оҕо күн күбэй ийэтэ, түөрт сиэн эбэтэ. Саха ырыатын үрдүк таһымҥа таһаарбыт, уһулуччу талааннаах, дьон-сэргэ кутун туппут, тапталлаах ырыаһыппыт Раиса Захарова аатын кини ыллаан хаалларбыт истиҥ, нарын ырыаларыгар үйэтиттэ. Саха норуотун тапталлаах ырыаһыта Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа Раиса Захарова хатыламмат кэрэ куолаһа бука барыбыт сүрэҕэр өрүү даҕаны баар буолуоҕа. Уонна кини үрдүк аатын өрүү даҕаны маннык ааттата сылдьыаххайыҥ. Онтон биһиги салгыы барабыт күндү көрөөччүлэр муус устар төрдүс күнүгэр Саха обкомун бастакы секретарэ партия уонна судаарыстыба деятелэ өрөспүүбүлүкэ историятыгар бэлиэ суолу хаалларбыт чулуу киһи Гавриил Иосифович Чиряев төрөөбүтэ 99 сыла буолла. Бу бэлиэ күҥҥэ Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр Гаврил Чиряевка анаммыт мэҥэ таастаах искибиэргэ сибэкки ууруу уонна кини албан аатын ахтыы түгэнэ төрүттэннэ. Бу күн биир сиргэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин биллэр-көстөр дьоно, салалталар бэрэссэдээтэллэрэ, миниистирдэр, дьокутааттар, Бүлүү улууһун уопсастыбаннаһа уонна Дьокуускай куорат олохтоохторо көхтөөх кыттыыны ыллылар. Кэлбит дьон бары Гавриил Чиряев Саха сирэ автономнай өрөспүүбүлүкэ быһыытынан сайдыытыгар үгүс кылааты киллэрбитин тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Бүгүн Саха Республикатын общественноһа бу Гаврил Иосифович төрөөбүт төрөөбүтэ 99 сылыгар бу кини пааматынньыгар Дьокуускай куоракка Чэрээп улуусугар кэлэн сибэкки дьөрбөтүн уура сылдьабыт. Гаврил Иосифович Чэрээп саха норуотун салайааччыларыттан биир чулуулара уонна республикабыт боростуой оһох кэмигэр 1965 сылтан 12 сылга диэри республиканы айар үлэҕэ күүскэ настройкалаабыт, Южная Якутия Нерюнгри куорат сайдыытыгар, тимир суол киириитигэр, асфальт суол бастаан хааланыытыгар, гааһы хостооһуҥҥа, Арктиканы освои гынарга, транспорт сайдыытыгар, үөрэх хайдыытыгар, наука хайдыытыгар уурбут саамай улахан кылааттаах киһибит диэн сыаналыыбыт. Уонна биһиги оттон үүнэр көлүөнэҕэ, инники көлүөнэҕэ маннык халайааччыларбыт үтүө холобурдарын киэҥник кэпсии, сырдата туруохтаахпыт диэн саныыбын. Күндү көрөөччүлэр, онтон оҕо сайдыытыгар үгүс төрөппүт улахан болҕомтотун уурар буолуохтаах уонна биһиги саҥа күн биэриибитигэр эмиэ эһиэхэ анаан болҕомтобутун ууран тураммыт араас материаллары бэлэмнээн таһаарабыт. Онон дьэ Төрөппүттэр өрөйүҥ-чөрөйүҥ, болҕойуҥ. Бытааннык ааҕар оҕо толкуйдуура кытта бытаан диэн идэлээх дьон иһитиннэрэр. Онон күндү төрөппүттэр өскөтүн оҕо бытааннык ааҕар буоллаҕына, түргэтитэргэ кыһаллыҥ. Биһиги көрдөрөр ньымаларбытын тускутугар туһаныҥ диэн бу кэлэр материал дьоруойдара сүбэлииллэр. Көрүөххэйиҥ. Ааҕар дьоҕуру сайыннарар дьарыктары төрөппүттэр оҕолоругар кыра саастарыттан оҥотторон саҕалыахтаахтар. Бу дьоҕур сайдыылаах буоллаҕына биллэн турар кылгас кэм иһигэр элбэх материалы үөрэтиэххэ сөп, ол да буоллар, көннөр түргэнник ааҕыы эрэ буолбакка, ааҕыллыбыты өйгө хатыырга эмиэ дьолуһуллуохтаах. Тылы кытта үлэ мэлдьи оҥоруллуохтаах лексическэй, синтаксическай уонна тексы кытта үлэ хайысхаларынан. Билигин эрдиҥҥэ биһиги маннык карточкалары аахтарыахпыт. Дьиэҕитигэр эмиэ кыракый маннык карточкалары оҥороҥҥут оҕолоргутун кытары киэһэ аайы дьарыктаныаххытын сөп. Мин эйиэхэ көрдөрөбүн ааҕан иһэҕин. Ба. Ба. Ма. Ма. Ҕа. Ҕа. Па. Но. Ра. Ҕ. Е. Бу курдук оҕолору ааҕа үөрэтэргэ бастатан туран буукубалары үөрэтиллиэхтээх, ол кэнниттэн буукубалары ситимнээн сүһүөхтэри таһааран аахтарыллар. Биир мүнүүтэҕэ төһө элбэх карточканы ааҕаргытын холонуоххутун сөп. Шульце диэн киһи оҥорбут ньыматын билигин туттан көрүөхпүт. Бу дьарык кыракый саастаах оҕолорго эмиэ сатанар. Холобура, бу курдук хаотичнай бэрээдэгинэн ууруллубут сыыппаралары кытары үлэ эбэтэр бу оннутугар буква эмиэ буолуон сөп. Маннык табылыысса курдук хабааннаан кинилэр оҥороллор уонна сорудаҕа буллаҕына олус судургу. Оҕо чыыһылалары улаатан иһэр бэрээдэгинэн бу таблицаттан өйдөөн көрөн тарбаҕынан ыйан эһиэхэ этэн иһиэхтээх ханан туралларын. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, Аны үһүс ньымабытыгар киириэххэ, билигин өҥнөр сурулла сылдьаллар. Ону оҕо тохтоло суох ааҕан бара туруохтаах. Судургу курдук даҕаны өҥ аата атын-атын дьүһүннээх, онон оҕо болҕомтотун түмэригэр уустук соҕус. Араҕас хара кыһыл от күөх халлаан күөх кыһыл араҕас хара хара араҕас кыһыл от күөх халлаан күөх кыһыл араҕас хара хара араҕас араҕас хара кыһыл от күөх Бу көрдөрбүт ньымаларбытын тускутугар туһаныҥ, кумаахыга бэчээттээҥ эбэтэр илиигитинэн суруйуҥ уонна хас киэһэ ахсын оҕолоргутун уончака мүнүүтэ кэриҥэ дьарыктааҥ. Бу ньымалар ааҕар дьоҕуру олус күүскэ сайыннараллар. Күндү көрөөччүлэр, биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Соҕотох мааны кыыспытын Элеонораны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт. Үөһээ Дьааҥыттан сайдыы бөһүөлэгиттэн эбээтэ Анна Николаевна, ийэтэ, убайдара быраата диэн суруйаллар. Муус устар бэһис күнүгэр Ньурба куоракка тыйаатырга ыытыллар Айар саас Бүлүү бөлөх улуустарын бэстибээл кыттааччыларыгар ситиһиини баҕарабыт диэн суруйаллар. Уонна өссө биир эҕэрдэни ааҕыам. Бүлүү улууһун Лөкөчөөн нэһилиэгэр оскуола арыллыбыта 75 сыллаах үбүлүөйүнэн араас кэмнэргэ үлэлээбит үөрэммит үлэһиттэри оҕолору итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Үөрэммит оскуолам өссө үүнэ, сайда турдун диэн баҕа санааларын тиэрдэллэр. Бүлүүлэргэ, Лөкөчөөттөргө эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күнү көрөөччүлэрбит Салгыы угуйук ол кэнниттэн саҥа чааска көрсүөхпүт. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин салгыы ыытар Уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолабын. Халандаары арыйабатаабыппыт бүгүн муус устар бэһис күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ. Эмиэ үлэ-үөрэх күнэ саҕаланна. Бука барыгытыгар ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабын. Онтон сарсын өйүүн бэлиэр өрөбүллэрбит тигинээн тиийэн кэлиэхтэрэ. Өрөбүллэрбитин эрдэттэн наһаа үчүгэйдик былааннаатахпытына, ааттаах үчүгэйдик ааһыахтара диэн хайаан даҕаны бука бары эрэх-турах сананар буолуохтаахпыт. Саҥа күннүүн күммүтүн саҕалаатахпытына эрэллээх буолуохпут, үгүһү билиэхпит, үгүһү өйдүөхпүт, онон дьэ саҥа күнү кытта саҥар саҥа күҥҥүтүн бииргэ көрсүҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэн тураммыт, бу түгэҥҥэ халлаан тургун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс. Сорох сиринэн 5 градус тымныы, сорох сиринэн 1 градус сылаас буолуоҕа. Илин улуустарыгар 2-6 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 2 градус тымныы, 1 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 11-8 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 9-4 градус тымныы, арҕаа улуустарга 16-7 градус тымныы, Аламандигир улуустарыгар бүгүн күнүс 5, сорох сиринэн 13 градус тымныы буолуоҕа, Дьааҥыга 1, 10 градус тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга 22, 25 градус тымныы буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 738 миллиметргэ тэҥнэспит, Күн устата куораппытыгар тыала суох диэн иһитиннэрэллэр. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 1-3 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Үүммүт күн үтүө буоллун, кэлбит күн кэрэ буоллун, бука барыгытыгар өссө төгүл үөрүүнү-көтүүнү, сырдыгы баҕаран тураммыт бу түгэҥҥэ сарсыардааҥҥы Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха диэн ыҥырабыт. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сирин быыһыыр сулууспата, ону тэҥэ Полярные авиалинии компания экипаһын үлэһиттэрэ сааскы халаан уутугар бэлэмнэнэн Бөртөлүөттэн парашюта суох быаннан түһэр үөрэҕи аастылар. Тэрээһиҥҥэ Таатта, Алдан, Нерюнгри оройуоннарыттан итиэннэ киин куораттан барыта биоһон байыас кытынна. Мантан 15 киһи саҥа үлэһит буолан бастакыларын холоннулар. Саас кэлэн билигин халаан уутун кэлиитэ, ойуур баһаарын туруута буоларынан сибээстээн, быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ бары өттүнэн бэлэм сылдьаллара ирдэнэр. Онон сиэттэрэн салалта маннык тэрээһини сылга түөттэ хайаан да оҥорор. Маннык эрчиллиини биһиги быһааччылар хас квартал аайы бараллар. Тоҕо идэргин бу күнүннээн халаан уута бара турдаҕына, муус хамсыы турдаҕына, хомойуох иһин булчуттар, балыксыттар арыыга хаайтаран хаалаллар. Ону бөттөлүөк кыайан бу сиргэ кыайан түһэн ылбат балаһыанньатыгар бу биһи дьоммут инник үөһэттэн быанан бөттөлүөтүнэн быыһыыллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет күндү тааһы кырыылыыр технологиятын кафедрата икки үбүлүөйдээх түгэни бэлиэтиир. Ол курдук быйыл кафедра төрүттэммитэ сүүрбэ сылын уонна кафедраны төрүттээччи Иван Егоров тоҕуһуон сыллаах үбүлүөйэ бэлиэтэнэр. Бу иитинэн университетка ювелирное мастерство форума ыытыллар. Манна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет преподавателлара, Ювелирнай компаниялар бэрэстэбиитэллэрэ итиэннэ Иркутскайдааҕы уонна Санкт-Петербурдааҕы үрдүкү үөрэх кыһаларын ыалдьыттара кытталлар. Форум программатыгар ювелирнай салааҕа анаммыт аһаҕас лекциялар, стратегическай сессиялар, төгүрүк остуоллар ыытыллаллар. Бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга Уһук Илин округун научнай киинин делегацията үлэлиир. Учуонайдар Саха сиринээҕи научнай киин үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр уонна бииргэ үлэлиир туһунан докумуоҥҥа илии баттастылар. Билигин олох үгүс салаата научнай чинчийиилэргэ олоҕуран сайдар кэҥиир, медицинаттан саҕалаан космос киэн куйаарын, экологияны, экономиканы сайыннарыы барыта учуонайдар тобулбуттарыгар тирэҕирэр. Онон Саха сирин чинчийээччилэрэ Уһук Илин округун научнай үлэһиттэрин кытта элбэҕи былааннаан, үгүс экспедицияны тэрийэр, уопуту оҥорор торумнаахтар. Хаһайыстыбата агротехнологическай, биотехнологическай хайысхалар кинилэр да өттүлэриттэн биһиги даҕаны институттарбыт, биһиги специалистарбыт өттүлэриттэн олус кэскиллээх үлэлэри биһиги былааннаатыбыт. Кинилэр эмиэ косметическай обсерваториялара эмиэ элбэх боппуруостарга бииргэ үллиргэ быһаарынныбыт. Сир баайын хайдах түргэнник туһаҕа таһааран экономикаҕа туһалаах буоларыгар итиннэ барытыгар биһиги бииргэ үлэлиир гына соглашение либаттаатыбыт. Республикаҕа кыыс оҕону сахалыы ааттыыллара үксээтэ. Бу туһунан республикатааҕы ЗАГС управлениета иһитиннэрэр. Ол курдук кулун тутар ыйга кыыс оҕону ордук элбэхтэ Айыы Куо, Айкуо, Кэрэли Куо, Күн Куо уонна Уруйдаана диэн ааттаабыттар. Онтон уолаттар ортолоругар ордук элбэхтэ Артем, Айсен, Данил, Максим диэн ааты иҥэрбиттэр. Санаттахха, Саха сирэ Уһук Илин үрдүнэн оҕо төрөөһүнүнэн бастыҥ көрдөрүүлээх. Ааспыт сыл бэс ыйыгар Саха сирин олохтоохторун ахсаана биир мөлүйүөҥҥэ тиийбитэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл саҕаламмыт саҥа күнүнэн бука барыытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оттон биһиги санатыах тустаахпыт. Быһа эпииргэ үлэлии турабыт. WhatsApp нүмердээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүмергэ эһиги сэмэй илдьиттэргитин, иһитиннэриилэргитин ыытыаххытын сөп. Эпиир устатыгар бириэмэ быыс буллахпына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Онтон бу түгэҥҥэ биир олус үчүгэй эҕэрдэни ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүн сарсын Бүлүү улууһун Лөкөчөөн орто оскуолатын 75 сыллаах үбүлүөйэ бэлиэтинэн эрэр. Бука бары араас сылларга үөрэнэн бүтэрбит выпускниктары, үлэлээбит хамсаабыт үлэһит дьону, билиҥҥи коллективы уонна чуолаан маҥнайгы учууталбытын Евсеева Татьяна Павловнаны, кылааспыт салайааччытын Ксенофонтова Лидия Спиридоновнаны эҕэрдэлиибит. Бары чэгиэн доруобуйалаах, ситиһии аргыстаах буолуҥ, тус олоххутугар дьолу-соргуну, тапталлаах үөрэммит оскуолабыт үүнэ-сайда тур. Эҕэрдэни кытта Дьокуускай куораттан Аида Максимова, Малышева уонна 2002 сыллаах выпускниктар диэн суруйаллар. Дьэ, бу Лөкөчөөн нэһилиэгиттэн олус үчүгэй эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Лөкөчөөттөргө ситигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна өссө маннык иһитиннэриилэр киирэ туруохтара. Ким эмит төрөөбүт күннээх ыйым буоллаҕына, хайаан даҕаны ыытаарыҥ, бэрт сотору эмиэ ватсаптарга болҕойуоҕум. Бу түгэҥҥэ эһиэхэ анаан гороскоп сүбэтэ. Хой бэлиэлээхтэр, сэрэххин хайа да түгэҥҥэ ыһыктыма, ордук суолга-иискэ, ыраах айаҥҥа болҕомтолоох буол. Бу күн ордук сүрэҕиҥ сөбүлүүр дьарыгар бириэмэҕин анаа. Оҕус, суолтата суох санааҕа ылларыаххын сөп. Бу барыта быстах кэмҥэ буоларын умнума. Эбиэккэ диэри оҥоруохтаах дьыалаҕар бары күүскүн, болҕомтоҕун анаа. Киэһээтин сэргэхсийэргэ үчүгэй кэм. Игирэлэр, бүгүн эйиэхэ эрэллээх кэллиэгэлэриҥ, доҕотторун күүс-көмө буолар кыахтаахтар. Чугас киһигиттэн сүбэ-ама көрдүүргүн кыбыстыма. Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар дииллэрэ ордук тоҕоостоох. Араак, кыраттан кыйахаммакка холкутук сылдьа сатаа. Үгүс түбүктээх күн үүммүт. Сүрүн болҕомтоҕун дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Дьиэ иһинээҕи түбүгү сарсыарда өттүгэр үмүрүтэр ордук. Хахай, барытыгар тулуурдаахтык сыһыаннас. Ыксааҥҥын сыыһа-халты туттуоххун сөп. Бу күн эрдэ былааннамматах атыыны оҥорботуҥ ордук. Тугу эмэ саҥаны саҕалыырга кэлэр нэдиэлэ ордук табыгастаах буолуоҕа. Кыыс, хас эмэ дьыаланы тэҥинэн оҥоруоххун наада. Сарсыардаттан тэтимнээх соҕустук туттуммахтаан хаал. Эккэр-сииҥҥэр болҕомтоҕун уур. Билигин таһырдьа тахсан хаамарга, араас хамнаныылары оҥорорго саамай үчүгэй кэм. Ыйааһын. Күн саҥатыгар табыллыаххын сөп. Бу бириэмэни мүччү туппаккаҕын дьыалаҕа ылыс. Киэһээтин доҕотторгунаан көрсөн мунньуммут санааҕын ыһа-тоҕо кэпсээн, санааҥ көнньүөрүө. Скорпион, бүгүн туохха барытыгар холкутук сыһыаннас. Ханна да ыксыыр, ыгылыйар, кыыһырар наадата суох. Бириэмэни түргэтэтэ сатаан таах ньиэрбэҕин эрэ барыыһыгын. Күн ортото бэйэҕэр сынньалаҥна биллэр. Охчут, сарсыардаттан айанныырга табыгастаах күн. Эрдэ былааннаабыт соруктаргын бүгүн түргэнник ситиһиэҥ. Өрөбүллэри туһалаахтык уонна үтүө сынньалаҥҥа атаарар туһунан толкуйдан. Чубуку, Дьоһуннаах дьыаланы быһаарарга табыгаһа суох күн. Бүгүн ордук бэйэҥ тус соруктаргын ситиһэргэ күһэлин. Чугастык саныыр киһигэр бириэмэҕин анаа, иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Күрүлгэн, үлэ күөстүү оргуйар, саҥа сонун толкуйдар үөскүөхтэрин сөп. Урбаан эйгэтигэр сылдьар буоллаххына ордук табыллыыһыгын. Бу күн туохха барытыгар болҕомтолоох буол. Балыктар, дьоһуннаах дьыаланы хара сарсыардаттан оҥорорго дьулус. Бүгүн тус толкуйдаргынан, сонун санааларгынан дьону көҕүлүөххүн сөп. Баҕа санааҕын хайа да түгэҥҥэ ыһыктыма, сулустар көмөлөрө эн диэки. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Сахабыт сирин куйаар ситимигэр олус диэн дьон болҕомтотун тарпыт сонуннары эһиэхэ хомуйан аҕаллым. Болҕойук хайыҥ. Ол курдук Саха сиригэр кулун тутарга 882 оҕо төрөөбүт. 445 кыыс уонна 437 уол. Оҕолорго сэдэх ааттары бэлиэтээбиттэрэбит болҕойуохха холобура Айсан, Аая, Ыйдаана, Леон, Саян, Байдам, Даниэль, Ратибор уонна Лукас диэн ааттары биэрбиттэр эбит. Дьэ, төрөппүттэр кырдьык оҕолоругар аат токуйдуулларыгар үгүс элбэх барьяаннары көрөр буолуохтаахтар, онотон саамай бэйэлэригэр сөптөөҕү, оното бу оҕобутугар басыа дии санаабыттарын биэрэллэрэ хайаан даҕаны тоҕоостоох. Бу күннэргэ Сахабыт сирин биир кэрэ түөлбэтигэр, Кэбээйи улууһун Сэбээн күөл сэлиэнньэтигэр үгэскэ кубулуйбут табаны иитээччилэр сүлүөттэрэ буолбут. Тэрээһин үгүс биир санаалаахтары түмэрэ астык. Манна араас күрэхтэһиилэртэн саҕалаан, хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар астарын, култуураларын көрдөрүү, билиһиннэрии күүскэ барар. Сүлүөт кыттааччыларыгар төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна ону тэҥэ Эбээн Бытантайга эмиэ улуус тэриллибитэ 35 сылыгар анаммыт табаны иитээччилэр сүлүөттэрэ буола турар. Манна болҕомтолоох ыалдьыттар аатырбыт Тузик диэн ааттаах түөт атахтаах киһи доҕорун хаартыскаҕа түһэрбиттэр. Бу ыт табалары харыстыыр быһыыларынан биллибитэ. Оннооҕор бырааһынньык кэмигэр бэйэтин хаһаайыстыбатын малын-салын көмүскүү, харыстыы сытара элбэҕи этэр диэн аан ситим олохтоохторо бэлиэтииллэр. Олус үчүгэй хонуннарбытын түмүктээтибит. Уоннаттан биһиги WhatsApp нүмербитигэр олус үчүгэй эҕэрдэлэр киирэ сыталлар. Ол курдук бүгүҥҥү саҥа күнүнэн эҕэрдэбин тиэрдэбин бука барыгытыгар таһаарыылаах үлэ күнүн диэн суруйбуттар. Эйиэхэ эмиэ таһаарыылаах үлэ күнүн баҕарабын. Онтон мин санатыах тустаахпын биһиэхэ бүгүн оонньуулаахпыт. Ол курдук бэрт сотору кэминэн Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар буолаары тураллар. Күн аайы биһиги биэриибитигэр наһаа үчүгэй оонньуу баар буолуоҕа. Онон кыайыылаах маны курдук олус үчүгэй сып-сылаас Азия оҕолоро логотиптаах плед бэлэх быһыытынан ылыаҕа. Онон дьэ көхтөөх кыттыыны ылаарыҥ биһиги оонньуубутугар оонньуубут олус диэн судургу уонна бэрт сотору кэминэн бу пледы оонньотуоҕум. Онон дьэ бэлэм олоруҥ. Кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ. Күҥҥүн хайдах саҕалыыгын да күннүҥ оннук ааһыа, онон дьэ күҥҥүн төһө кылларынан сэргэхтик көрүскүн көрөөччү. Саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит, сайдам сайҕа санаалаах сахабыт сирин олохтоохторо. Дьэ, онтон маарыын этэн ааспытым курдук биһиэхэ бүгүн оонньуулаахпыт. Ол курдук бу сайын Дьокуускай куоракка буолаары турар Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар чэрчитинэн наһаа үчүгэй биһиги көрөөччүбүтүгэр сып-сылаас плед оонньотуохпут. Дьэ, плед диэн наһаа туһалаах мал буолар, бэрт сотору кэминэн айылҕаҕа тахсыы игин үгүс буолуоҕа, уоннаттан бу маннык курдук пледы эһиги сүүйэн ылыаххытын сөп. Дьэ, онно бэрт судургу билигин кэлэр устууну көрүөххэ, олонно ыйытыы баар буолуоҕа. Көрүөххэйиҥ. Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар. Бастакы кыһыҥҥы Азия оҕолорун оонньуулара ханна ыытыллыбыттарай? Эһиги бэйэҕит хоруйдаргытын биһиги бу сыһыарыыбытыгар ыытыаххытын наада. Холобура бу НВК Саха диэҥҥэ киирэҕит. Ол иһигэр манна задать вопрос диэн баар. Бу маны баттыыгыт уонна бу манна суруйаҕыт. WhatsApp-ка ыытар наадата суох, WhatsApp-ы көрбөппүт күндү доҕоттор. Онон дьэ бу сыһыарыы иһигэр баар задать вопрос диэн туохха манна хуруйан кэбиһээриҥ, оччоҕуна бастакыннан сөптөөх хоруйуппут көрөөччүбүт бу пледы бэлэх быһыытынан сүүйэн ылыаҕа. Онон дьэ кытаатыҥ, өрөйүҥ-чөрөйүҥ. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги салгыы барабыт. Бу өрөбүллэри туһалаахтык атаарарга күһэллиэҕиҥ интернет ситимиттэн араҕа түһүөх кинигэтэ ааҕыах. Бу сырыыга туох ханнык кинигэлэри ааҕыахха сөбүн Дьокуускай куорат биир библиотекатын ааҕааччыта, медицина билимин хандьыдаата Түмэн дьайыксыт Николай Павлов Халан сүбэлиир көрүөххэйин. Бу кинигэ Ньуул үс диэн библиотекаҕа үлэм аттыгар буолан сылдьарга табыгастаах үлэһин ылдьабын. Бүгүн эһиэхэ үс кинигэ туһунан кэпсиэм этэ. Икки ааптар. Биирэ нууччалыы суруйар киһи, саха киһитэ буолбатах, иккиһэ буоллаҕына саха бэйэбит суруйааччыбыт. Ислам Ханипаев диэн Дагестан суруйааччыта бу кэлин биллэр буолла эдэр киһи, бэйэтэ омугунан аварец, авар. Бу киһи буоллаҕына дьиктитэ диэн уустук баҕайы тиэмэлэргэ бэйэтин омугун туһунан уонна төрөөбүт республикатын туһунан кыһалҕалары уустук тиэмэлэри чэпчэки жанр көмөтүнэн, детектив көмөтүнэн оҥорон суруйан таһаарар. Биһиэхэ бу хаха, хахаҕа ити хайдах эрэ оччо хайда илик хайысха быһыылаах диэн баҕар дьон итини суруйааччылар даҕаны, ааҕааччылар даҕаны итиннэ болҕомто ууруохтара диэн. Бу Ислам Ханипаев «Холодные глаза, тымныы харах» диэн үрдээх сытыы сюжеттаах детектив детективин аахпытым отурутааҕыта дьон полицейскайдары кытта сыһыаннара, сэрии содула, аны быдьар тылы маатырыны хайдах туттара, эҥин манна көрүөххэ сөп, билиэххэ сөп. Уонна эдэр ааҕааччыга үрдээх интэриэһинэй буолуон сөп дии санаабытым. Уонна «Большая суета» диэн өссө биир айымньыта баар. Улахан баараҕай сүпсүлгэн диэн тылбаастыахха эбэ буолуо. Манна буоллаҕына эмиэ былыргы омук утума кини үгэһэ аныгы олоххо хайдах киирэрин туһунан эмиэ халыыбынан диэххэ сөп. Манна буоллаҕына кини экология даҕаны, айылҕаны харыстааһын даҕаны уонна атын уустук тиэмэлэри эмиэ таарыйар. Үрдээх чэпчэкитик ааҕыллар, күлүүлээх иҥин баайы түгэннэрдээх. Ол гынан баран эмиэ толкуйдатар хайдах эрэ үчүгэй баайтык иэҕэн киһини толкуйдатар ньымалаах эбит диэн. Сөп, уонна үһүс кинигэ буоллаҕына бу Суоһааны Ангелина Шадринова диэн бэйиэт суруйааччы прозаҕа кэпсээн суруйбут кинигэтэ баар. Бу кинигэтин мин оттон билигин бу ааҕа сылдьабын. Бастаан ити ыраах үөрэнэ сылдьар кыыспар атыылаһан студенный сылдьар кыыспар атыылаһан ыытаары гыммытым. Онтон ааҕан көрөн бараммын бэйэм сөбүлээммин ааҕа сылдьабын. Тыла-өһө наһаа хомоҕой, наһаа үчүгэй отой киһи этигэр сааһыгар бэрт баайда киирэн хаалар. Манна кини сэһэнэ уонна кэпсээннэрэ киирбиттэр. Ол кэпсээннэриттэн холобураттан биирин ойуччу тутан этэр буоллахха, бу саха тыата иччитэхсийэн эрэр, онтон дьон көһөн эрэрин туһунан кини эмиэ үрдээх интэриэһинэйдик, эргэхтик суруйбут. Тоҕо көһөллөрүй, манна хайдах олохтоохтор сыһыаннаһалларый диэҥҥэ бэйэтин санаатын бу дьоруойдарын саҥаларынан тиэрдибит «Сүрэх быата» диэн кэпсээн. Онон бу икки суруйааччыны Ангелина Шадринованы уонна Суоһаананы уонна Ислам Ханипаевы ааҕааччылара ааҕаргытыгар сүбэлиибин диэххэ. улууһун Хотун Түҥүлү сиригэр-уотугар кулун тутар 31-ис күнүгэр ыытыллыбыт Хаар айан Саха сирин Кубога массыына спордун кыһыҥҥы өрөспүүбүлүкэ чемпионатын кыайыылаахтара билиннилэр. Ол курдук инжекторнай мотордаах УАЗ массыыналар группаларыгар Ньурба улууһуттан навигатор экипаж пилот Андрей Васильев республика чемпионун аатын сүктэ. Онтон карбюраторнай мотордаах УАЗ массыыналар группаларыгар Нам улууһуттан Ураган экипаж пилот Николай Сивцев республика чемпионун аатын сүктүлэр. Штурманнара навигатор экипаж Тимур Егомин, Ураган экипаж Клавдия Сивцева республика чемпионатын бастыҥ штурманнарынан ааттаннылар. Дьэ бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит кыайыылаахтартан биирдэстэрэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Ол курдук хаар айан 2024 сыллааҕы кыайыылаахтара Клавдия уонна Николай Сивцевтар дьиэ кэргэн. Үтүө сарданна. Үтүө сарданна. Бастатан туран кыайыыгытынан ис сүрэхтэн эҕэрдэбин, тиэрдэбин дьэ күрэхтэһии төһө тыҥааһыннаахтык ааста? Күрэхтэһиибит тыҥааһыннаах, үрдүк таһымнаахтык ааста яан аатым. Долгутуулаах. Долгутуулаах. Ордук киһи туохтан долгуйар эбитий манна? Массыынаҕыттан Массыынаҕыттан аһа үксүн. Онно Хаар халаҥыттан. Хаар халаҥыттан иһин киһи барыттан долгуйар курдук. Барытыттан диэн. Уонна бэйэ-бэйэҕититтэн иһин биир долгуйар буолаххыт дьэ. Сеп, дьэ оттон бу маннык күрэххэ бастакытын кытынныгыт да? Аа, быйыл бастакыбыт. Аха. Кыттыбыт. Бу иннинэ оттон иһин биир хаар айаны көрөн-көрөн кэллэ. Хаар айаны иһин. Ото бу республиканскай күрэх иннинэ өссө 4-5 күрэх буолбута. Раллит онно эмиэ барытыгар кыттыыны ыламмыт, бу республика бэлэмнэммит. Дьэ, тимир көлөҕүт туһунан сырдатыҥ. Ханнык массыынаны, хайдах бэлэмнэннигит бу массыынаҕытын? УАЗ массыына бу хаҥа дьаканта хаҥа ылбытым. Именно күрэхтэһэр бэрдэммит ылбыппыт уонна оҥостон хаҕалаабыппыт дьэ күүскэ. Сүрүннээн тугу эптигит тугу? Улахан уларыйыы суох. Просто үчүгдүк безотказно үлэлиир гына. Бэйэтинэн дьэ. Бэйэтинэн аха. Аха. Улахан уларыйыы суох. Аха. Онтон дьэ бу кэргэнниилэр диэн наһаа интириэһинэй дьэ. Холобура ити штурман уонна то бу кини көмөлөһөөччүтэ диэн буолара буолуо дии. Туохтар буола иккиэн эр киһи буолааччылар дии. Ото бу түгэҥҥэ кэрэҥ киирбитэ хайдах эрэ били дьикти даҕаны уонна оттон киһи соһуйар даҕаны хайдах маннык кэрэ дьүһүннээх кэрэ аҥар маннык курдук оттон нууччалыы эттэххэ брутальный көрүҥҥэ да хайдах маннык киирэн хаалла диэн баһаалыста. Атын миигин соһуччу илдьэ барбыта Бүлүүгэ. Бастаан атын штурманнардаах этэ. Отон наставнига эппитэ үчүгэйдик штурмаҥҥын наһаа олортоҕун диэн. Онно харазы чэ эн бастара эбиккин диэн буолбута уонна ол Бүлүүттэн ылата түөрт күрэххэ кытынныбыт быһалаах. Республиканскайга күүскэ хайаан. Бэйэҥ массыынаҕын тирэстээххин? Интэриэстээхпин аһаа. Оттон көмөлөһө кэл диэтэҕэ тиийэммин көмөлөһөбүн. Илии атах буолабыт. Үчүгэй дии. Чуолаан то бу туох массыына оттон ыытааччыта уонна оттон көмөлөһөөччүтэ хайдах хоһулаһан үлэлиигитий? Холобура ити туох кэмигэр? Күрэхтэһии кэмигэр. Сүрдүү кэмигэр аһаа. Күрэхтэһии кэмигэр штурман хаамыы үһүрүн үлэтэ туох кэнниттэн хас массыына иһэрэ төһө ырааҕа барытын этэ олоруохтаах. Ханан баран иһэрэ ойоҕоскор кэллэ кэлбэтэ диэн. Харах, короче, мен хараҕым болар штурманым. Мен мин суолбун өрө көрүөхтээхпин. Туора көрүөхтээхпин. Туора көрдө да хаарга таттаран онно эмиэ туох таххан сыыһа. Күчүмэҕэй тахсыан. Ама сүрүн туга ол штурман. Онто ити сүүрэ сылдьар кэмҥитигэр туох эмит буолан ылбыта дуу, маннык киһи үөйбэтэх өттүттэн туора түгэн дуу? Киһи түм буолбата, барыта масна тэҥҥэ сылдьыбыта. Түтүтү ди. Онтон арааһынай буолан хаалыан сөп буолар. Буолан хаалыан. Били көнө иһиринэн хин биир хүрбэттэр, сүрдүбэттэр, син биир олох сыырдаах, олох били аппалаах ин сиринэн бараргыт буолуо ди. Онно массыына даҕаны барахсан хайы элэйэрэ буолуо дьонно. Билигин массыынаҕа тэтэҥҥэ да. Тэҥҥэ ха. Үчүгэй. Бу мүрүгэ көрөхтөөх бараары бэлэм турар. Аха. Өссө мүрүгэ бараары дьаҕат дия. Бу буота мүрүгэ көрөхтөһүү болар онно. Дьэ, дьэ, маннык күрэхтэһиилэр упсанна элбэхтэр быһылаах дии. Аха. Улуус аайы почти. Хас күрэхтэһии аайы уонна кыттаҕы? Кыттан. Быйыл пока тэҥҥэ барда. Биирдэ да көтө иликпит. Дьэ, тут хаар айан туһунан кэпсэтиибитигэр төннүөххэ, хас дистанцияҕа үрдүгүтүй хайда былаһыанньалаах этэ уопсайынан? Бастакы этаппыт 1500 метрэ по прямой диэн этэ. Онно бастакы кэлбиппит. Иккис этап 2 метр эмиэ по прямой диэн, онно эмиэ бастакы кэлбиппит. Онно круговой 6 километр. Круговой уһун дистанция быйыл хаан да 6 километрге хүрбэтэхпит онно. Обычно полтора 2 километр булааччы. Уһуна. Аны уһун диэмит бастаан хадара эмиэ долгуйбуппут. Тэһин этэҥҥэ чөбааты каас эмиэ бастакы кэлбиппит үстэ. Дьэ бастакы айаннаан кэлэргэ туох ордук тоҕоостоох эбитий холобура бу хин биир хин хаҥа хагалыыр да буолларга хин биир опыт эбиннэххэ чыман курдук. Опыт эрдэттэн баар этэ. Мин өссө биир атын уазиктаахпын бултуурбар иһин урут уруккаттан постоянно уазиктаан дьон. Оны ди опыт хайдах диэхэ Массыына күүһүттэн иин тутулуктаахта. Аха, массыына күүһүттэн главное этэҥҥэ сылдьан тохтообокко. Дьэ оннотон хаамый сүрүнэ эһиги буллаххытчы. Массыына иһигэр олорор дьоннор. Дьэ, дьэ бу устууну көрө олоробут хаар айаҥҥа хайдах курдук сүүрдээх дьалларын, дьэ кырдьык бу массыына иһигэр олорон хин биир холобура куттанаргыт иһин буолуо дьэ. Куттал баар бааллар. Эн холобура хайдах хайыгыный сыыр кэллэҕинэ эбитэр туора маннык массыына хайда эрэ маннык туора маары бардаҕына хайдах нууччалыы реакциялыыгыный? Куттана хата куттанарбын көрдөрбөккө буола хатыбын. Кинини эмиэ хайа иһим, аймаан биһиэм диэн. Олин олох. Саҥата хоҕолоро. Саҥата хоҕолоро. Онтон аан бастакытын олордубуттар эбитэ буолла ыһыы хаһыы буолуо этэ да? Та бэйэм оннук туттуулаах баайыбын уркаттан. Ээ, айылҕаттан дьэ. Туттунабын. Куттанарбын улаханнык көрдөрбөппүн. Аха, сеп. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттарбыт, өссө даҕаны ситиһиилэр баарым. Баһыба. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сиригэр ыраас Арктика федеральнай бырайыак кэҥиир. Тустаах бырайыак олоххо киириэҕиттэн барыта 805 тонна кэриҥэ быраҕыллыбыт тимир уонна 33 га иэннээх сир ыраастанна. Тустаах бырайыак үлэтин кэҥэтэн быйыл аахсыйаны Булун улууһун Тиксии уонна Найба сэлиэнньэтигэр Дьааҥы Баатаҕайыгар, Эһэ Хайатыгар, Аллайыаха Чокурдааҕар уонна Усуйаана улууһун Уус Куйга Нижнеян сэлиэнньэлэригэр ыытыахтара. Санаттахха ыраас Арктика бырайыак сыллата Арктика улуустарыгар промышленнай уонна транспорт тэрилтэлэрин кытта олохтоох нэһилиэнньэ уонна волонтердар кыттыылаах ыытыллар. Нам улууһугар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар туһуламмыт марафон ыытылынна. Көмө аахсыйаҕа улуус тэрилтэлэрэ, общественнай түмсүүлэр, урбаанньыттар, биирдиилээн дьон кытыннылар. Маннык киэҥ хабааннаах марафон улууска үһүс төгүлүн буолла. Тэрээһин түмүгүнэн 3 мөлүйүөн 700 тыһыынча холкуобай киирдэ. Үп-харчы буойун байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин түмсүүтүн нөҥүө хонтуруолланар уонна гуманитарнай көмөнү атыылаһарга барыаҕа. Анал эпэрээссийэҕэ дойдуларын көмүскүү сылдьар уолаттары өйүүр тэрээһиҥҥэ улуус талааннаах дьоно-сэргэтэ кэнсиэрдээн кылааттарын киллэрдилэр. Бу үһүс төгүлүн ытылла турар манна акциябыт. Бу иннэ иккитэ эмиэ командировка баран кэлбиппит. Ол курдук бу бара сылдьар түгэннэрбитигэр араас хайысхаҕа, араас туһаайан бу тутта тэрил ылыытыларыгар биһиги уолаттарбыт тиксэрэбит. Уолаттар бу дойдулартан тиийбит дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаҕас сиэрдэрбитигэр күннэтэ кэтэһэллэр, билигин даҕаны быыстала суох биһиэхэ сибээскэ тахсаллар, хаһан кэлэҕитэй диэн ыйыталаһаллар. 2024 сыл саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр үс тыһыынча кэриҥэ дьиэ кэргэн үйэ оҕото хапытаал ылла. Онтон үһүс уонна ол кэнниттэн төрөөбүт оҕоҕо ананар дьиэ кэргэн хапытаалы 720 дьиэ кэргэн туһанна. Быйыл тус хапытаал индексацияланан 110 тыһыынчаттан тахса холкуобайга тэҥнэһэр. Үгүс дьиэ кэргэн үбү дьиэ-уот условиятын тупсарыыга уонна тимир көлөнү ылыыга туһанар. Санаттахха республика үрдүнэн кулун тутар ыйга 882 оҕо күн сирин көрбүтэ. Аммаҕа Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министерствотын иһинэн үлэлиир үөрэх хаачыстыбатын кэтээн көрөр киин судаарыстыбаннай түмүктүүр аттестацияҕа бэлэмнэнии боппуруостарыгар мунньах ыытта. Мунньах пленарнай чааһыгар түмүктүүр аттестация тэрээһинин, техническэй хааччыллыытын, быйылгы уларыйыыларын туһунан кэпсээтилэр. Ону тэҥэ экзамен ыытыллар сирдэригэр информационнай, антитеррористическай куттал суох буолуутун хааччыйыы боппуруостарын көрдүлэр. Семинарга үөрэх управлениетын үлэһиттэрэ, оскуола дириэктэрдэрэ, эксээмэн ыытыллар пууннарын салайааччылара, государственный экзамен қамығыятын чилеттері кытыннылар. Мұны тәңе төрөппүттері онна ақсыстан 11 класска дере үйренәтчілері кытта экзамен вопростарыгар көрсүхүү болан аста. Был улары бәті болбут, кыралан, основном улахан тоға барата документация төр болбут, чолан ити аттар формалар үттілергер. Антон бихеха колобран хелектен кире битер сасырда колор экзамен күн эрде келиэх битин нада эппиэтнестаах баҕайы олор аудитория иһигэр киирдэххэ оҕолору кытта үлэһэлээһэбит барытын туохтук оҥоруохпутун наада сыыспакка туоҕунан рекомендациянан туһанаммыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саргылаах саҥа күн хас биирдии киһиэхэ эрэли үөскэтэн тулатыгар сырдык өҥү толордун. Бука баргытыгар үгүрү-сүгүрү ситик үлэтии истиҥэҕэрдэ саҥа саҕаламмыт күнү уруйдуу айхаллыы көрсөр Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин салгыы ыытар. Уонна биһиги быһа эпииргэ үлэлии олоробут WhatsApp нүмердээхпит. Бу биһиги WhatsApp нүмербитигэр олус үчүгэй эҕэрдэлэр, иһитинэриилэр, илдьиттэр киирэ тураллар. Олортон быһа тардан эһиэхэ ааҕан иһитинэрэрбин көҥүллээҥ. Үтүө сааскы күнүнэн биһиги Нам улууһун Партизаны бөһүөлэгин олохтоохторун эдьиийбин Людмиланы уонна күтүөппүн Николай Соловьевтары бэлиэтэнээри турар биэһин сыллаах кыһыл көмүс сыбаайбаларынан эҕэрдэлиибит. Өссө да уһуннук сүүс-сүүс күнүттэн өйөһөн, өйдөһөн, ньыы-бааччы дьоллоохтук олоруҥ, киэн туттабыт, холобур оҥостобут, таптыыбыт, сысэлээтиннар аймахтар диэн суруйаллар. Махтанабыт наһаа үчүгэй иһитинэриигит иһин уонна өссө биир иһитинэриини ааҕан иһитинэриэм. Кылааһынньыкпын Степан Гаврильевич Астрельдины бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыа этибит доруобуйаны, ситиһиилэри, табыллыылары баай байылыат олоҕу диэбиттэр. Уонна эҕэрдэни кытта выпуск 1986 диэн суруйбуттар. Дьэ, махтал буолуохтун маннык курдук иһитинэриигитин иһин. Онтон биһиги салгыы устуудьуйабытыгар ыалдьыппытын көрсөбүт. Сөбүлэһиҥ ааҕар киһи билиилээх, оттон билиилээх киһи өйдөөх диэн этии бар норуокка. Онтон биһиги Сахабыт сирин араас муннуктарыттан араас ааптардар оҥорон таһаарар кинигэлэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатар айар национальнай кинигэ кыһата бүгүн эмиэ саҥа кинигэлэрин билиһиннэрэр. Биһиэхэ айар кинигэ кыһатын пиар салаатын салайааччыта Наталья Иннокентьевна Данилова ыалдьыттыыр. Ити сырдынан. Ити сырдынан. Аты саас кэлэн халлаан сылыйан ыарыы элбиир диэн билэбит. Онтон бүгүн доруобуйаҕа туһалаах кинигэлэрбитин, таһаараларбытын кытта билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук маннык лекарственное растение Якутии диэн кинигэлээхпит. Бу манна Саха сиригэр баар 190 эмтээх оттор көрүҥнэрэ киирдилэр. Манна хайдах хомуйарга, хайдах үүннэрэргэ уонна рецептар киирдилэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбитин, ааҕааччыларбытын этиэх тустаахпыт. Оттон эбэһээт бу манна киирбит кинигэ рецептар сүбэ курдук киирэллэр. Онтон ыарыйдаххытына хайаан даҕаны бырааска, балыыһаҕа көрдөрөр көрдөрөхөт диэн онто бу рецептар норуот медицинатын киэннэрэ бу доруобуйаны көрүнэргэ, нууччалыы эттэххэ профилактикаҕа туһалааллар, онно сүбэ курдук киирэллэр. Онтон өйдөөнөн ыҥырабын, онто бу маннык кинигэлээхпит бу кинигэлэрбит биллэн турар бу медицина доктордара, биология, химия билимин доктордара оҥорор кинигэлэрэ буолаллар. Бу Саха сирин ботаническай саадын специалистара оҥорбут кинигэлэрэ буолар. Онто айар маҕаһыыннарыттан баарын. Онно эмиэ Варвара Семенова манна кинигэлээх сөпкө аһааһын туһата диэн. Бу манна дьыл кэминэн көрөн аһыахтаах эбиппит диэн. Ровно бу кинигэҕэ саас уонна сайын хайдах астар аһыахтаахпытый, тугу сиэхтээхпитий диэн бу доруобуйаны бөҕөргөтөргө, бу кыһын кэнниттэн элбэх сыалаах астар аһааммыт, элбэх токсин эппитигэр хааммытыгар баар эбит, ону таһаарарбытыгар диэн. Уонна бу өбүгэбит астара киирдилэр. Холобура, тар диэн астаах эбиппит, оннуттан умна быһыытыйбыппыт, ону хомуйан оҥордулар. Оннута бу кэлэр нэдиэлэҕэ Бичик Плюс маҕаһыыммытыгар мастер-класс буолуоҕа бу тары хайдах оҥорорго диэн. Оннуттан айар социальнай ситимнэрин кэтээҥ, анонс таһаарыахпыт диэн. Эмиэ медицина билимин доктора, үрдүк квалификациялаах кардиохирург, быраас бу Уһук Илиҥҥэ аан бастакынан сүрэх көһөрүүтүгэр операцияны оҥорбут киһибит Петр Захаров «Сүрэх хирург хараҕынан» диэн кинигэтэ тахсыбыта. Манна быһаарыылар, сүбэлэр, тэттик санаалар киирэллэр. Онтон сахалыы үчүгэй баҕайдык бу саха киһитигэр тиийимтиэ гына бу сүрэх туһунан кэпсиир кинигэтэ буолар. Онтон манна үчүгэй баҕайдык этэр сүрэххитин таптаан сүрэххитигэр махтаныҥ диэн холобура биһи били наһаа били сүрэх долгуйабыт, хайыыбыт, онно барытын сүрэхпит билэр эбит, ол иһин сүрэх ыарыылара элбэх диэн этэр. Аны бүгүн Нам улууһун Аппааны сэлиэнньэтигэр 4 чаастан норуот айымньытын киинигэр Петр Захаровтыын көрсүһүү буолуохтаах. Оннуттан Аппааны олохтоохторун ыҥырабыт, кэлэн Петр Захаровтыын көрсөн кэпсэтиҥ, кинигэтин туһунан ыйытын диэхэ, онон бу кинигэтигэр илии суруттаран ылыаххытын сөп. 2 чаастан бу айар кыһа дьаарбаҥката буолуоҕа. Аха, популярный рецепт народной медицины диэн кинигэлээхпит. Бу маннаттан норуот медицинэтигэр бу хаста сылы быһа опыттаах доктор бааллар рецептар, онтон эмиэ ылан ааҕарын. Николай Григорьев «Энергия жизни» диэн кинигэтэ таххыбыта. Бу манна битэмииннэр, бааттар иҥ тустарынан кэпсэнэр. Онтон мин хаамай интэриэһиргээн аахпытым бу витамин Д диэн күн. Бүтүк биһи туох иргэ олоробут рискоконтинентальный диэххэ күнү аҕыйахта көрөбүт. Онон бу күн витаминэ, витамин Д биһиги туох баар доруобуйатыгар тутулуктаах эбит. Онон бу манна эмиэ үчүгэй баайды быһаарар. Онно эмиэ сахалыы, саха киһитигэр чугас гына бу биһиги региоммутугар олорор дьоҥҥо туһалаах кинигэ диэн. Аха, чэгиэн буолуу кистэлэҥэ диэн кинигэлээхпит. Бу манна эмиэ доруобуйа туһунан бу хайдах астар куһаҕан бу дьаллыктар игин доруобуйатыгар дьайалларын тустарынан киирэр бэл холобура бу телевизор, төлөпүөн игин дьайыытын туһунан онтон хайдах харыстанабытый диэн холобура ону эмиэ ылаҥҥыт интэриэһиргээн ааҕыаххытын сөп. Аха, онна маннык кинигэлээх диэххэ от мечты к реальности идеальное тело диэн. Ариадна Винокурова. Аха, онтон доруобуйабыт бу аспыт бу эппитигэр хааммытыгар эмиэ тутулуктаах бу манна кини туох бу ырарга диэххэ бу өй үлэтин кытта эмиэ хайдах өйү кытта хайдах үлэлиибитий диэн уйулҕа өттүттэн эмиэ көрүллэр рецептар киирэллэр хайдах дьаллык туһалаах дьаллыктары киллэриэхпитин сөбүй бу таблица калорийности продуктов диэн баар холобура. Наһаа туһалаах кинигэ битте. Аха, уонна манна холобура дьарыктанарга холобура туохтар бааллар. Сөп, оны бу хаалбыт икки кинигэни билиһиннэрэн кээһиэххэ. Эмтэниигэ аһылык суолтата диэн эмиэ манна кинигэлээхпит. Бу холобура ковидтан ырылаах этибит ол туһунан. Онна биһиэхэ атын кинигэлэр эмиэ атыыга бааллар. Биһиги кыһабыт киэнэ буолбакка. Ол курдук норуот эмчитэ Анна Дохунаева кинигэтэ баар сааһырбыт дьоҥҥо сүбэлэр диэн. Эмиэ дьон наһаа интэриэһиргиир эбит, ыйыталлар, онту биһи маҕаһыыннарбытыгар бааллар диэн этэбит. Аха. Дьэ наһаа үчүгэй кинигэлэри бүгүн көрдөрдүҥ кырдьык доруобуйа киһи этигэр, сиинигэр болҕомто сүрдээх наадалаах. Ти оннуттан бу кинигэлэри кырдьык дьон-сэргэ хамаҕатык атыылаһара буолуо бу айар кинигэ кыһаларыгар. Дьэ оннуттан өссө даҕаны аныгыскы бээтинсэҕэ күүтэбит айар кинигэ кыһатын аныгыскыга оттон эмиэ дьоҥҥо сэргэҕэ сүрдээх туһалаах, наадалаах кинигэлэри кэрэн көрдөрөөрүҥ, дьоҥҥо олус үчүгэйдик билиһиннэрээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр, кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн оонньуубут түмүгүн билиэхпит. Ыраах тэйимэҥ. Күнү көрөөччүлэрбит өссө сырданан саҥа күн биэриэ ханаан үлэтин салгыы ыытар. Санатабын биһиги маарын оонньуу биллэрбиппит, ол курдук бастакы кыһыҥҥы Азия оҕолорун оонньуулара ханна ыытыллыбыттарай диэн ыйытыы этэ, уонна кыайыылаахха биһиги маннык курдук наһаа үчүгэй плед бэлэхтээри турабыт. Дьэ, билигин сөптөөх хоруйу көрүөххэйиҥ. Сахалиҥҥа саамай сөп уонна аан бастакыннан биһиэхэ 21 73 диэн нүөмэрдээх абонент сөптөөх хоруйу ыытта уонна биһиги эҕэрдэлиибит, итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна санатабын биһиги бу оонньуубутун бэйэбит сыһыарыыбыт нөҥүө ыытабыт, НВК Саха диэн сыһыарыыны бу QR-кодтарынан киирэн хачайдыаххытын сөп. Өссө даҕаны элбэх оонньуулар баар буолуохтара. Күн аайы биһиги оонньотобут, онон аныгыскы даҕаны оонньууларга ханаағытын түһэрбэккэ кыттыаххытын сөп. Бу QR-коду даҕайаҥҥыт, төлөпүөҥҥүтүнэн даҕайан хачайдаан ылыҥ уонна сөптөөх хоруйу биир бастакыннан ыытаарыҥ. Олохтоох кадры бырамыысыланнаска бырайыагынан үлэнэн хааччыллыбыттар ахсааннара сыллата элбиир. Саха дьонун үрдүк хамнастаах бэйбит дойдубутугар үлэлии турар бырамыысыланнай компанияларга үөрэттэрэн үлэ миэстэтин булар На вахту 14 бырайыак буолар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов сырдатар, көрүөххэ. Накын диэн сири үгүстэр истэн билэр буолуохтааххыт. Алроса компания улахан сир баайдаах вахта бөһүөлэгэ буолар. Биһиги На вахту 14 ру проект нөҥүө кэлбит дьону сырдатар сыаллаах бу сиргэ кэллибит. Дьоҕус бөһүөлэккэ икки мэндиэмэннээх уопсайдар, эрчиллэр тренажернай хаала, саҥа баараҕай спортзал, бэл диэтэр таҥара дьиэтэ баар. Күн доҕоттор, биһиги Накыын сиригэр уотугар кэлэн турабыт. Бастакы учаастакка уонна баарбыт. Бу манна мин кэннибэр үлэ көстүү оргер курдук икки погрузчик уонна аҕыс кыра кыамталаах Белаз массыыналар күн-түүн күүскэ үлэлии сылдьаллар. На вахту 14 бырайыагынан кэлбит Семен Каракин туһунан бүгүн биһиги эһиэхэ кылгастык сэгэтиэхпит, сырдатыахпыт. Кини манна үлэлээбитэ биир ый буолбут. Чаран билин Семен массыынатыгар биһиги киириэхпит. Бастаанан киир онто мин ду. Семен Карай, хайдаҕай уонна хаҥа кэлэн бараҥҥын? Шү, шү бай, блядь. Того шү. А, шү. Того Семен, массыынан ханныгый дьоҕус соҕус дии? А, кыра, кыра. Кыра Беласи буолар да? Так. ЯМЗ 240 двигатель, простой. Простой, да? Били хаҥа үллээнэр. Хаҥа хаҥалааччыларга чоҕуна маннык кыраны биэрэллэр, онтон улаатар дии. Вот, хастаах өртүллэшне көннүк буолар. Семен биир ый үлэлиир, биир ый сынньанар. Барар кэлэр айанын үлэтэ төлүүр. Бу иннинэ атын вахтаҕа үлэлээбит буолан, вахта диэн тылы истэн эрэ билэр буолбатах. Саамай сөбүлээбитэ олорор условияны. Барытын хааччыйалларын чэй иһэ хайҕыы кэпсиир. Бу иннинэ ханна үлэлии сылдьыбыккыный? Бу иннинэ эрдэ туохха вахтаҕа Бодойбоо диэбитим. Это практика курдук. Профресурска Белазка үөрэммитим. Онтон практикалана барбытым Бодойбо Иркутскайга. Онно ол сезон бүтүөр дылы үлэлээбитим 4 ый. Онтон кэлэн Алмаза Навара үлэҕэ киирбитим. Онно үлэлээбитим түөрт заезд. Онно атын туохха үлэлээбитим ГРП иэҥҥэ, ГРПларга атын массыына. Онтон бүтэһикпэр кыратык Белазтаабытым уонна тэрилтэ үлэлээбитим. Онтон кэлэн дойдубар онтон отпуска баран баран манна кэлбитим. Отпуска баран устунан Ото бу место бар диэбиттэрэ. Алроса На вахту 14 мин таян ыыппыттар. Кинилэр короче. Ыҥыран дьэ. Алроса место бар онно бараҕын диэннэр. Онон кэлэн киирэн хаалбыт. А так шү шү бай. Диэн условия тен шү. Очоҕуна бэйэнэн эрдэ бу холбура Белаз инженер үөрэммит буолаҥҥын вахтаҕа үлэлиибин диэн маннык сыл-сорук. Ото уруккатта сыллаах хатым буолла. Ата вахтаҕа үлэлиэн ханнык эмэ атын дьаҕа үлэлии сылдьыбытын? Оохнар, барбын. Ээ диэ. Оччоҕуна олох хаамай идэҕэр кэлбиккин били. Үрдүк чыпчаалга диир курдук да. Кэллин уну хайдаҕый? Олорор сирин, условия. Барыта шү бай. Да? Хамнаһа шөйдө. Ата хамнас пока ала иликпин. болла. Э, хаңа келлаан дии. Атак тоқ тилер, сүй тилер ду? Сүй тилер оттан төһөл сүүрэрбитинэн хайырбытынан биһи сүүрүбүтин элбээваһар. Алросаға чаттар элбахтарын этер уонна саха чатын үлэҕэ ыҥырар. Чахчы үрдүк хамнастаах улахан бөдөҥ компанияҕа үлэлиэн баҕалаах элбэх. Саха сириттэн да буолбатар, атын регионнартан элбэх киһи кэлэн үлэлиир. Сахалар дьэл бээн эрэбит диэн көрсүбүт дьоммут этэллэр. Оттон манна кэлэр киһиэхэ баҕа наада, баҕа. Киһи бэйэтэ баҕарар буоллаҕына кэлэр. Спокойно кэлэҕин, бу туох тыарахан оһо. Блин, промышленно сайды, хайды болан эрэр. Эдэр ыччат ылсыан наада манныкка. Киһи спокойно үлэлиир үлэтэ. Ыччаттар кэлэн үллээн, үчүгэй баҕайы. Накыын сирэ-уота чахчы үлэһитке табыгастаах буоллун диэн үчүгэйдик оҥорбуттар, оҥороллор даҕаны. Толору хааччыллыылаах, кухнялаах, киэҥ сынньанар сирдээх, сылаас уонна ыраас уопсайдар сотору-сотору тутуллан үлэҕэ киирэллэр. Өссө аҕыйах бириэмэ күүттэхтэринэ улахан баанньык, лааппы тутуллан үлэлээтэҕинэ, үлэһиттэр условиялара өссө тупсуо. Баҕалаахтар Навахт 14 бырайыак көмөтүнэн промышленнай тэрилтэҕэ үлэлиир кыахтааххыт. Сиһилии Навахт 14.рф сайтка киирэн билсиҥ. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Харысхан Бурнашов, Ньурба, Накыын вахта бөһүөлэгэ. Муус устар алтыс күнүгэр бу субуотаҕа Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр киэһэ түөрт уонна сэттэ чаастан саха норуотун тапталлаах артыыһа, ырыаһыта Фрументий Сафронов уонна Хаһан диэн ааттаах айар киэһэтин бэйэтин көрөөччүлэригэр бэлэхтээри сылдьар. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын уонна ускуустубатын бочуоттаах үлэһитэ, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Фрументий Петрович Сафронов ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан күндү Сахам сирин дьоно-сэргэтэ уонна күндү көрөөччүлэрим. Фрументий Петрович, бастатан туран итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин, долгутуулаах айар киэһэҥ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Онотон бастатан туран бу маннык курдук ыйытыылаахпын. Үгүс саха киһитэ эйигин Христофор Максимов «Күнү таптыыбын» диэн ааттаах ырыатынан билэрди. Бу ырыа эн илиигэр хайдах кэлбитэй? Бу ырыа хааланыыта 1957 сылтан буолта быһыылаах тоҕо диэтэхпинэ, Христофор Товас Максимов үөһэ Бүлүү театр үлэлии сылдьан, гастроллуу сылдьан биһиэхэ түһээччи Аганаҕа. Онно түһэ сылдьан кини түһэн баран түһэригэр буоллааны кэлээт даҕаны байаанын ылланан хаала дии киирэн, онно байаанын ириэрэ түһэн баран тыаһатан баран ыллаа киирэн барар. Онно ырыатыгар буолла кини бригадир мырынаны итиэннэ кини дииллэр диэн, итиэннэ маҥнай учуутал диэн, итиэннэ дьэ хас да ырыаны ордук ыллыыр этэ. Ол ыллыылларыгар ыллыырыгар буолла мин бригадир Марина диэн ырыаны туохтан наһаа сөбүлээн истибитим, итиэннэ буоллаҕына ол ырыаны оттон үөрэттэрэн бараммын сэттис кылаас көнө дьэмнитээҕинэ үөрэттэрэн бараммын дьэ кэнсиэргэ ыллыыр буоллаҕым оскуола кэнсиэригэр. Ити ырыам ийэхэ буоллаҕына бу этэргэлэ культура эйгэтигэр һыстарбар итиэннэ туохтур маҥнайгы үктэл буолла диэн хайдах даҕаны этиэхпин ыга курдук. Ол иһин буоллаҕына мин биригэдьиир Маринаны ол Кристофер Торфимович миэхэ хайдара анаан хайдара анаан диэн буолуо кини тугар буоллаҕына мин киирэммин ити ырыаны ыллааммын сөбүлээммин туох Щепкин аатынан театра училище үөрэххэ барарбар ити ырыаны ыллаан мин туттарбытым. Онон буолла ити ырыа миэхэ улахан туохтаах. Ол иһин буолла ханна баара кэнсиэртэргэ Бригадир Маринаны Христофор Трофимович мелодиятыгар куруук ыллыыр идэлээхпин. Бу да ырыа мен ыллыырым буолуо. Оттон күн олус таптыымын диэн ырыа хайдан яатык сүөтэй диир буоллаххына, Христофор Трофимович Максимов Ньурба театрыгар мин үлэлиир тахпына эми артыыһын үлэлээбитэ кини театр аһыллыаҕыттан Ньурба театр аһыллыаҕыттан онтон буоллаҕына үлэлии сылдьан дьэ мин эмиэ кинигэкитэ куруук бииргэ сылдьан куруук гастроллаан концертаан мин кэргэмминээн Нина Ильинична Лин буоллаҕына үс буоламмыт республиканы биир гына гастроллаабыппыт. Ол сылдьан булаттан Христофор Трофимович буоллаҕына мин кэргэмминээн иккиэн дуяттыыллар этэ көргө ырыаларга туохтан аһаа үчүгэй баҕайытык табыллан ыллыыллар этэ. Барыта биис бөҕө үөрүү-көтүү, ыһыы-хаһыы, дьэ уруй-хаба буолаллар этэ. Оннуттан мин буоллаҕына эмиэ кини ырыатыттан дьэ эмиэ ыллаһар этим, онно биригэйиим баран эригин ыллыыр, эбэтэр көрдьүө ырыаларыттан ыллаһар этим, онно холобура кыыһым муоҥын диэн сиэттинди көрдьүө ырыаларыттан ыллыыр этим. Онтон буллаанара дьэ биир хассыардан Ньурба театр үлэлиир дьон ары хассыарда мен Ньурбаҕа үлэлиир балам артыыһынан. Онно була хассыардара Христофор Трофеевич хыаны катары ыҥыран ылла. Ыҥыран ылан баран байаан ылан баран тугара тыаһатта. Онтум алы истибит майяха дөү чөйкам мелодия тыаһатта. Онну болана бу этте бу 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 тыла уйбан кугулап тылы маны маны уһула уһулар маны туохтар бу эйхана мын хоруйдум диэт. Е, очона эйхана мытыры. Ами эйхана мытыры тола чолкай. Оны валла жа тыахаппыта валла жа туох тола бороста. Кайдыр түргөн майдуан ылынным. Онда мен ити вопсенен хүддәгәр хандыл начыбын ырыаны. Маңды үйрәтәр барны валла кайдыр түргөн майдым я кирен халла. Иннегенен жа агая конам барман жакыны тыахатта аны валла жа ырыаны ити ырыаны ыллан кирен бадым концертка. Нюрба театры каяннаны концерт тирет иккис күнүгөр аянны жанданы онна осына бир пьесала абедир икки пьесаны кадыр үс күнүгөр бал концерт болот. Ол концертке мен кытта жамын жете күн олустап тыбын диэн ырыаны маңнай нөмөрүнөн ыллыры деланным. Иннегиннымнан ха успехтанна куруу этергелі биске ыллырем буолан хаалым итирианы. Онтон эттен жол оонньор тол ол ити өлгөн икки хасайын хылла инне быылаат. Оны тол эппите чойтириан ыллырыт мен ал иннем кылгаабы киһимен бүгүн бар барбын хассы хуок буолан халык мен сабын жети карьерспен яха итириан хааллардым диэбит. Ол инде итирианы мен каам багарар күн дылы канны бара мероприятие болун, канны бара концерт болун, амаңгегенен ыллыр делакмын. Ну, чылы каян визитная карточка. А, но хол курду болду эте. Оны боллан эти хакайри эти тарканан калбыта, хол хонтон беттик деди мен аны ыры таатын ылаңа бистим. Я кутта хайдар. Мен Жотон аттагы şu ыры хыккын диэн эти канада. Оны бу буолары турар концерткен онна кахан диэн сүрдээх күстээх атынан аттабы. Мен аттан дойдуар, мен үлебеттен аттан булдырынгыттан нурайбытым клубка тудалтыл директордан мана мен аттан бочоттахан яңа бардым. Онтон ол бу күһүөрө хоғус кыым Екатерина Фрументьевна те концерт якка давай диэте. Эн концертген манды дахан талахаллар иңнелер диэте оллана те хөбүлеспетим хоччабат. Мен болана уам бесмен ани кылан толуктакмын. Она уам бесил менер боллана ани кыл кабыт никанат хайде ол ини концерт я койдым хайдер болунматым. Онтон манды коракат ян кэлин коракат ян алпар боллан ура концерт быхарылына манно нюр болу бачча чыглагын диэте. Жонтон боллана түмсүү болла олер үсөрбүтнен тенна Екатерина Фрументьевна в общем концерт халаяны частерияны тачы дөбөлөй болла. Кимден аттыбы дейден болла. Холла жа токуйда таатыбы токуйда таатыбы онтон болланы бөтүр тобурокап кохонугар тан ылыакка диэтилер. Аны болланы туган ылыак багай бит мен ити кохонуга чебил бететим хага бидаах бутым бете быйта. Аны болланы онна кахан ден тотаныллар. Онны концерт онны кахан ден аттыакка диэтилер. Болланы кайда онны кахан ден ол концерт аттак бар еді. Тол бар eti мен де концерт tutдак буну бу кыйгас бүтө концерт болу ол хитендик аттарын аттамыта болу диен кайтыр куттан жиксен анады. Онтон та куйдан көдө болу бүйөтүр тобрука фуруй бу кохана ал жакайдак дирингүс кохана бит. Бу балла жабеле эн тынаан токкары хитер якын хитер ноңрокку ноңрокку холор ыллыкын ыллан ыллыктахын иңе бәхәт теби куддук. Уанна та конечно бу да үттен күн хириттен арагастакына эниккине келбәккен. Олон нөретен тугай бутун туппутун барта да калан алар диен. Он нис кохана бит. Ол хималатта мен токкуйду төһөмм чача онна каханда диэн болдун диэн. Фрументий Петрович, жа оны тобу концерин болара чугахатыр чугахан хербэйн көрөчүлөргер тугу багараганы. Оттон мен долгую багаттан улахан хыянагаттан мен тыяга олор бу кебитен улахан хыянага мәнде таксыаппын. Манну анча хыллагата эме бу хергелякка концерттан турабын онна этергедылы эме туак толору заа болбута болан баран элбах көрөчү көрбакка халбыт эте онна болла бу иккин того ойнобата диэн болта олихин балла концерттабата дебиттере олихин балла та ол бу анча хыл булаһын токкораттан хаддара манна бар хакалар бар бу бәм тойдун юрба болду хонтар болун чуропчулар болду исвета корбета аттан туактар элбах балла көрөчү олор балланы мияха даганда көрүстактан айталла каан концерт дия каан концерт болор дия хорктор ойнигин аллар индиллер онтон мола жол концерт диякка диэн ити ол кыымап битети хөбүлэстим. Ана оны олар билен куттанырым диэн бар, куттанырым диэн бар аттан жа кайдара Жонум миин бүтәккән сен дылды турар дип әтәлләр ханлык диен. Добра. Мен балмантын тагасы үйә елләр төгө көңүлләрдән инниктен дагы ыллым тотты. Жес Фрументий Петрович, улахан мактал болуктун бүгүн хасырда келен ылжытабыккар аяр кейхен үрдүк тахымга ахаргар багарабын. Манан бүгүнгү саңа күн тахарытын темиктүүбү таныгыскы көрсөкка дере этеңге болуң.